Me alustame nüüd ametlikult veebivungiga. Suur tänu, et te olete leidnud võimaluse siin täna osaleda, kaasa mõelda, kuulda Eesti õpetajate kogemusi nende liikumisõpetuse rakendamisest koolides. Ja mul on väga hea meel, et tegelikult meil täna esinevad 4 täiesti erineva kooli õpetajad, kuid kelle eesmärk siis töötades koos õpilaste, noorte lastega on ju üks, et kui need noored sealt koolist ellu lähevad, siis neil oleks huvi iseseisvalt liikuda. Neil oleks selleks oskused ja neil oleks selleks teadmised. Ja kuidas nad oma õpilasi sellel teel toetavad, seda me täna kuulemegi. Ja sellel teel tegelikult kõige peamine on ju see õpilane meie keskmes. Kelle jaoks, mille jaoks me neid mõtteid teeme, seda õppimist kujundame, et kui see kool ükskord läbi saab, siis meie kõigi soov on ju see, et ta iseseisvalt tegelikult elaks nii, et see oleks tema tervisele hea ja ta tunneks tegelikult siis kõigest sellest liikumisest ka rõõmu ja näeks sellest suurt väärtust enda elus. Ja mõned näited siis ühe kooli põhjal, kus õpilased on öelnud nii. Olen kehalise kasvatuse tundides saanud selle tunde juurde, et liikuma peab ja sporti tegema peab ka. Ma ei ole seda küll väga teinud, aga eesmärk mul seda varsti teha ikkagi on. Või siis teine õpilane. Tundides mõistavad õpilased, et töötama enda keha, mitte õpetaja heaks. Jooksmine on muutunud olulisemaks ja käin vahel ise üksi jooksmas, sest kehalises on hästi lahti seletatud, kuidas enda jooksu treenida. Ja siinkohal ma annan nüüd sõna üle Muraste kooli liikumisõpetuse õpetaja Sigrid Tilgale, kes tegelikult juba mõned aastad on enda siis põhikoolis hästi teadlikult sisse viinud siis juba liikumisõpetuse ainekava ja tegelikult väga aktiivselt ka koolitanud juba õpetajaid. Just reedel 11. märtsil võttis Sigrid enda koolis vastu õpetajaid ja näitas siis, kuidas ta siis reaalselt seda kõike teeb. Aga nüüd on meil siin veebi vahendusel veel võimalik kuulata Sigridi sammudest sellel teel. Nii et Sigrid, ole hea. Mina olen siis Sigrid, et olen siin õpetaja aastaid on mul 9. Vahepeal olin 6 aastat kodus, lisaks 9 aastale kasvatasin lapsi ja nüüd taaskord uue hooga siis olen Murastes, peaaegu on saamas 5 aastat täis sügisel ja olen siis ehitanud siin Murastes seda, ütleme siis seda liikumist armastavat keskkonda üles, et nii õpilaste näol kui ka võimaluste näol, nii et räägin kohe teile ka lähemalt. Ja samuti olen siin koolis Liikuma kutsuva kooliprojekti eestvedaja, kelle roll siis on muuta seda kooli keskkonda liikuvamaks ja olen enda ümber siis sidunud siia ka inimesi, kes mul aitavad seda teha. Räägime ka sellest, siis taustaks olen ka kergejõustikutreener, et nii nagu ikka, et spordiarmastus on ikkagi tulnud sealt ise lapsepõlvest kaasa, nii et ja jätkub nüüd siin siis õpetajana mul. Ja olen ka liikumisõpetuse arendustöö spetsialist tänu just sellele, et kui uus liikumisõpetuse ainekava tuli, et siis nägin, et on vajadus selliste toekamate materjalide ja võib-olla koolituste jaoks ja proovin siis anda enda panuse sellesse ka. Ja võib-olla kõige rohkem, kes mind teavad, siis ma olen kindlasti üks suur spordientusiast ja spordiharrastaja ka. Aga täna siis teemaks on meil 2 sellist pidepunkti, kuidas alustasin liikumisõpetuse ainekavaga ja hiljem siis räägin ka lühidalt, kuhu me oleme oma tegemistega jõudnud. Et kuna ettekanne on iseenesest väga lühikene, ei hakka siin rohkem muud juttu kõrval rääkima ja tuleb selline konkreetne esitlus teile.
Kui alustasin, oli aasta 2017, kui Muraste kooli kandideerisin. Suvel sain kohe kutse sinna liikumisõpetuse seminarile tutvustavale, kus ma siis esmakordselt, nagu ma arvan, väga paljud teist võib-olla kuulsid sellest uuest liikumisõpetuse ainekavast. Kuna antud ainekava selline lühikirjeldus, mis toona tehti, puudutas mind hästi sügavalt, et ma ise tundsin sarnaseid elemente ja õpetajana olen alati tahtnud liikuda nagu edasi selle haridusteemaga ja varasem ainekava ka mind natuke kammitses, siis mulle sobis selle ainekava põhimõtted ja lähenemine väga hästi ja hakkasin seda ainekava ka rohkem uurima. Ehk siis lugesin läbi ainekava ja võin öelda, et omistasin küll need põhimõtted. Et panin teile siia lingina ka, et kui te siin peal pärast klikite, et te saate seda brošüüri ja seda ainekavaga lähemalt uurida, siin all on siis lingid ka materjalidele, kellel veel juhuks ei ole. Aga mis need põhimõtted on, mida ma siis tegelikult ka omistasin ja mis on iseloomulikud sellele liikumisõpetusele? Et kaovad ära sellised ettekirjutatud spordialad ja eesmärk on luua sellised kogemused õpilastele ja oskused, baasoskused, mis toetaksid sellist igapäevaelu siis liikumisvõimalusi ja looksid sellele õpilasele siis tundides siis sellise positiivse hoiaku ja meeleolu ja tekitaksid selle motivatsiooni liikuda. Et see on kindlasti üks hästi suur samm edasi. Siis kaob ära tulemuskeskne, võib-olla soorituskeskne lähenemine. Ehk siis kindlasti ta ei kao ära, et sa õpetajana fikseerid selle, aga tegelikult rõhk on õpilase arengul ja rõhuasetus on sellel ka õppeprotsessi ülesehitusel. Et kuidas ma seda õpetajana kõike kuvan ja ette planeerin ja korraldan. Siis õpitav on suunatud kogu grupile, oli varasemalt. Nüüd läheme personaalselt ja fookusesse tuleb ikkagi õpilane ja tema oskused, tema võimed, tema edenemine selles ainevaldkonnas. Et see on ka jälle selline suur väljakutse õpetajale, et kes on treeneri ametit võib-olla pidanud, teab, et seal pidevalt ikkagi tegeleme selliste teemadega, et kui mõnel õpilasel on mingisugune või lapsel mingi vigastus, siis treenerina kohe sa mõtled, mida sa saad talle teha sobivat tegevust. Ehk siis siin ka selline lähenemine, kus ikkagi vaatame õpilast kui indiviidi. Tähelepanu ei ole enam niivõrd sportlikel õpilastel, kuivõrd on tunni märksõnaks ikkagi selline liikumisrõõm ja kõikidele pakkuv tund, mis annab kõikidele õpilastele sellised võimalused, et nad omandaksid endal erinevad oskused sellest tunnist. Ja see on nagu tähtis võib-olla sellepärast, et see tund tegelikult peakski olema ju tore ja motiveerima seda õpilast ka iseseisvalt pärast kooli liikumisega tegelema. Kindlasti on see põhimõte ka see, et see sisemise motivatsiooni toetamine, et ei oleks see tund selline, et lihtsalt tuleb õpilane tundi ja mõtleb, tund on tehtud ja ongi kõik, et me tegelikult ju tahame suunata neid rohkem liikuma ja tänu sellele, kui ma toetan tema sisemist motivatsiooni erinevate lähenemistega enda tundides, siis see võib olla see võti, millega me saame tegelikult need noored ka liikuma. Ja tooksin kindlasti ka välja, et see muutused, et noored ammu juba tegelevad selliste liikumisvõimaluste viisidega, mis meie vanas ainekavas ei ole kuidagi välja toodud. Et mina eriti ka just mulle endale meeldib hästi palju mitmekülgne tegevus ja sellest tõenäoliselt olen ma ise avatud hästi paljudele teistele oskustele ja liikumisviisidele, kui seda võib-olla varasema ainekavaga pakkus. Et see on kindlasti suur muutus ka. Aga kuidas me selle teemaga nüüd edasi läksin, kui ma olen selle kõik selle omistanud, need põhimõtted, võib-olla saanud aru ka sellest ainekava suuremast eesmärgist, mis minu kui õpetajal siin koolis võiks olla, siis mul tekkis kohe tunne, et ma pean ka seda kuidagi õpilastel ikkagi lahti seletama. Ja selleks ma siis lõin ühe sellise PowerPointi esitluse, jälle saate siin pärast avada ise ja tegin õpilastele sellise loengu. Ja kus me siis suurel ekraanil siis rääkisime, mida see uus ainekava, milliseid õpitulemusi ta sisaldab ja milliseid eluks vajalikke oskusi ta tegelikult nagu toob juurde. Ja kui ma olin selle ära seletanud õpilastele, siis ma tegelikult selle esitluse saatsin ka lastevanematele. Ja siin viimasel koolil oli just üks õpetaja küsis, et kas saad saata mõningaid kirju, mida sa oled sellele kooliperele ehk siis vanematele saatnud seoses enda nagu õppetöö korraldamisega. Panin siia ka teile välja, et saate siis lugeda seda kirja, mis siis läks teile 2019. aastal, kui ma sellega nüüd aktiivselt alustasin õpilastega.
Ja siin on mõned kommentaarid ka sees, et mida siis lapsevanemad küsisid ja mille osas nad muret tundsid ja minu vastused siis ka neile. Aga tooksin ikkagi võib-olla korraks veel välja, et enne kui selle järgmise slaidini lähen, et mis see peamine eesmärk on. Et kui me oleme rääkinud, et lapsed liiguvad vähe ja meie soov on saada neid rohkem liikuma, siis see motivatsioon, see positiivne kogemus, elamus, liikumisrõõm sellest tunnist võiks olla kõik see vundament, mis aitab siis seda muutust ka kaasa tuua. Ja mina siiralt usun sellesse ja tunnen ennast õpetajana palju nagu väärtuslikumana seda teemat nagu edendades ja sellist nagu ütleme keskkonda ka siin koolis luues. Kui tutvustus oli tehtud, siis mind ootas ees planeerimisetapis selles mõttes suur töö ikkagi, et ma pidin enda jaoks, õpetaja jaoks nagu aru saama, et millised on need õpitulemused igas kooliastmes, milleni ma õpetajana pean jõudma. Tegin teile siia ka jällegi väikse faili, mida ma ise alguses kohe koostasin ja mida olen koolitustel ka kasutanud ja mille osas õpetajad on palju huvi tundnud. Panin teile siia, kus on siis kõik õpitulemused erinevate kooliastmete kohta välja toodud. Et selle võtsin eraldi ainekavast, siis üks ühele kopeerisin põhimõtteliselt ja sellisesse ülevaatlikusse faili. Ja sellest tulenevalt tekkis mul ka vajadus enda töökava planeerida. Ehk siis mida ma planeerin nendesse õppeperioodi tundidesse, et kuidas ma viin läbi selle, et ma jõuan sellise uue õpitulemuseni, mida vanas ainekavas ei olnud. Ja alguses oli see lihtlabane tabel, nii nagu te siin näete, aga edasi juba arenesid natukene sisukamad tabelid, et siin näiteid jälle saate pärast avada ja vaadata. Et võib-olla märksõnaks, mis mind hästi palju õpetajana aitas, oli see, et ma fokusseerisin, millist elulist oskust ma pean sellele õpilasele õpetama. Et kui õpitulemus, nagu siin kõrval näete, on hästi selline pikk tegelikult, mitte nüüd hästi pikk, aga üks lause, ütleme nii, siis see oskus on võib-olla saab võtta kokku 3-4 sõnaga ja mind aitas see, et see aitas mul paremini fokusseerida. Aga tänapäeval või siis tänasel hetkel ma ikkagi töötan õpitulemustega otseselt. Ja kogu see protsess, et kui see nüüd lahti tõmmata, et siin on lihtsalt väike välja võtta sellest pildist, et sellest 5 valdkonna erinevatest õpitulemustest, siis kõik see kokku nagu moodustab see, et seda õpetada koolis ja seda tundi üles ehitada, siis see on väga sarnane muutunud õpikäsitlusele. Ehk siis kui keegi on natuke haridusmaastikul rohkem lugenud, siis Muraste koolis siin hästi palju meid haritakse sel teemal, et siis tegelikult see sisaldab kõike selliseid kaasaegse õpetamise võtteid, alustades nendest õppemetoodikatest, tunni sisust, ülesehitusest, õppekeskkonna korraldamisest ja nii edasi. Et aitas kaasa. Ja kuidas siis, kui ma tundi planeerin selle uue liikumisõpetuse võtmes, siis mul on 3 põhiküsimust iseendale kui õpetajale. Missugust õpitulemust soovin õpilastes arendada? Millised on võimalused koolis, kooli ümbruses koostööna? Ja kuidas toimub õpilaste personaalse arengu toetamine, ehk siis tagasisidestamine ja sellele siis juurde käib tänapäevaselt juba paljudesse koolidesse jõudnud ka eneseanalüüs. Et kõike seda siis planeerimise etapis tuleb silmas pidada, et ma arvan, et siis nagu tuleb see tund nagu kvaliteetne ja ka kannab oma eesmärke, mida on seatud. Kui töökavad hakkasid vaikselt vormuma, ehk siis mul tekkis jälle üks selline takistuskoht, et antud hetkel ei olnud minul sellist dokumenti nagu ainekavas praegu õppeprotsessi kirjeldav dokument. See tähendab seda, et seal on juba kõrval, õpitulemuse kõrval mõtted, ideed, mida sa võiksid selle tunni või õpitulemuseni jõudmiseks teha seal tunnis. Ja kuna minul seda väga tol hetkel kohe kättesaadav ei olnud, siis mul tuli ise mõelda, mis ma teen selles tunnis ja kuidas ma siis neid uusi oskusi, elulisi oskusi õpilasteni nagu õpetan. Ja siis selle käigus tuli mul ikka päris palju erinevaid ka materjale välja töötada. Ja tänasel päeval siis olen neid erinevaid kasutanud, vahel mõningaid kasutan rohkem, vahel kasutan periooditi ja nii edasi. Aga siin näiteks lihtsalt, et erinevad eneseanalüüsi vormid olen loonud, siis kuidas õpilane näiteks oma kehalist aktiivsust saab ise analüüsida ja teadlikumaks sellest, siis näiteks kuidas ma kehaliste võimete teste hindan ja tagasisidestan mitte mingi numbriga, vaid pigem tervise seisukohalt.
ehk siis erinevaid võtteid on väga palju, et neid materjale on mul veel ja veel, aga kõik siia täna ei mahu kahjuks. Käsikäes selle uue ainekavaga ja nende muutunud õpitulemustega oli meil koolis just selline hetk käsil, kus me muutsime ka oma kooli hindamissüsteemi ja see oli nagu perfektne ajastus sellepärast, et see uus ainekava toetab täpselt samamoodi sellist õppijakeskset ja motiveerivat hindamist ehk siis tagasisidestamist, kus tegelikult, kui me mõtleme, et number 1, 2, 3, 4, 5, et missuguse emotsiooni see õpilasele annab, siis kas näiteks 3 on selline hinne, mis toetab seda õpilast väga nagu motiveerivalt ja positiivselt. Et mina õpetajana seda nagu ei näinud ja ka kogesin seda, et paljudele õpilastele loob see sellise pinge peale, et ta ei saa sellest tunnist võib-olla seda õiget nagu põhimõtet ka kaasa, et ta peaks iseenda pärast tegema. Et tänasel hetkel minul tunnis on võib-olla kõige olulisem küsimus see, kui me midagi teeme, siis õpilane küsib, et kuidas mul varasemalt on läinud, et ta ei tule mu käest küsima hinnet, vaid ta tunneb siiralt nagu huvi, kuidas ta varasemad tulemused on, millest ta on arenenud, kui palju ta on arenenud, et me kõiki neid teemasid tegelikult ka tunnis ise käsitlen ja õpetan neile ka nagu mõtlema sellist mõtteviisi. Ja see on nagu see pilt, mis siin võib-olla paremal ülevas nurgas on, see kirjeldab hästi sellist nagu Muraste võib-olla täpselt Muraste koolile iseloomulikku sellist hindamist või tagasisidestamist või õpetajate, et kuidas siis me õpetame õpilasile ka nagu mõtlema iseenda nagu arengut märkama. Ja need pildid siin ongi just sellega, et need on märksõnadeks võib-olla sellele hindamisele, et hästi palju küsimusi, kuidas, miks, milleks on oluline, siis õpilase selline areng ehk siis sammumine edasi, et ei ole tähtis, kus teised on, kuid tähtis on see, et kuidas tema ise enda oskustes ja teadmistes edusamme teeb. Ja suureks märksõnaks on ka eneseanalüüs. Ehk siis, et kuidas õpilane, kas ta oskab ennast analüüsida, millistele küsimustele ta peab mõtlema, ehk siis tal oleks selline nagu kriitiline meel ja ka ennast juhtiv omadus, kuidas siis tulevikus ise võib-olla liikumisvaldkonnas ka enda tegevusi nagu juhtida. Ja siin paremal allnurgas on siis üks näide, et mis on meie tunnistusvaade põhimõtteliselt, et meil on enda hindamises välja toodud 5 liikumisõpetuse valdkonda, ehk siis kõik liikumisoskus, kehaline aktiivsus, tervis- ja kehalised võimed, vaimne ja kehaline tasakaal ja liikumine kultuur. Ja sellele lisandub siis meie kooli omapäraselt õpilasele tuleb kirjutada tugevus, arengu kohta soovitus. Ehk siis see on see personaalne lähenemine, mida meie pakume ka hindamises õpilasele. Ja ütlen kohe ära, et see kindlasti on aega nõudev, aga samas kindlasti on see motiveeriv ja personaalne. Nüüd, kuhu oleme jõudnud Muraste koolis? Muraste kool on saamas 7-aastaseks. Mina, nii nagu ütlesin, olen siin olnud 5 aastat. Varasemalt sellist väga tugevat liikumisvaldkonna juhtimist siin ei olnud ka väga konkreetseid õpetajaid. Nii et oleme pidanud siin seda süsteemi üles ehitama. Ja selleks, et midagi üles ehitada, kindlasti peab olema sul selline enese arengu soov või tahe siin ka midagi teha ja minul oli see hästi tugev, nii et siiamaani soovin ma siia siis luua sellist keskkonda, mis mitmekülgselt toetab sellist liikumist. Aga kuhu me siis oleme jõudnud? Võin siis öelda isiklikust aspektist, et rakendan siis liikumisõpetuse ainekava kõigis klassides. Korraldan tunde väljaspool kooli, kasutan ära Muraste piirkondlikke eripärasid. Teeme koostööd erinevate spordiklubide, spordikeskuste, treenerite ja sponsoritega. Lõime eraldi, kui esimestel aastatel nägime, et väga raske on saada koolil mingisuguseid ressursse, et kaasaegsemaid vahendeid võib-olla nagu soetada, siis nägime, et meil oleks vaja nagu natukene projekti kirjutamise nagu võimalikkust. Aga ükski kool ise ei saa seda kirjutada, vaid sul peab olema mingi keha, kust alt see kirjutada. Selleks me lõime Muraste kooli sihtasutuse ja võin öelda, et see aasta need projektid, mis me oleme kirjutanud, on väga edukalt õnnestunud ja me oleme väga mitmetele projektidele ka toetuse saanud. Ja seeläbi siis mõjutame seda siis liikumisvaldkonda positiivselt siin. Ja otsime ka koostööd koos juhtkonnaga just kohaliku omavalitsusega, et meie vallas
ei ole kõige paremini need asjad nagu sujunud, ehk siis liikumisvaldkonnale ei ole väga palju võib-olla rõhku pööratud varasemalt, aga selleks, et võib-olla see teadmine ka jõuaks nendele ametnikeni, siis me oleme teinud selgitus- ja teavitustööd, et miks see liikumine on vajalik ja miks peaks seda ka edendama koolides. Aga ma nüüd panen küll käima, korraks vaatame paar minutit, saate vaadata ühte näidet Muraste, siis mis Muraste koolis siis enda liikumisõpetuse tundides ma olen teinud, et võib-olla mõned, kes siin on praegu kuulajad, on seda juba näinud, aga siis saavad korraks uuesti vaadata ja kui tore võiks olla üks liikumisõpetuse tund. Et väike sihuke emotsionaalne hetk siis ja need siis tegelikult tegevused toimusid mul eelmine aasta maikuus, nii et kõik mahtusid ühte kuusse kenasti ära, aga nii oli ka planeeritud selliseid erinevaid tegevusi nii koolist väljaspool kui ka kooli juures ja just nagu nägite, et siis hoopis teistsugused võimalused ja teistsugused tegevused võrreldes varasema ainekavaga. Aga paar slaidi siis veel siia, et ma vaatan. Et mis me siis veel oleme teinud, panen pausile. Et me oleme ka loonud just, kui ma siia Murastesse tulin ja samal hetkel me ühinesime Liikuma Kutsuva Kooli projektiga, siis kogu selle projekti eesmärgid on ju ka väga hästi käsikäes sellise liikumisaktiivsusega, liikumisrõõmuga,
istumisaja vähendamisega ja selleks, et neid muutusi siin koolipäeva tuua erinevatesse osadesse, siis nägin sellist nagu mõtet, et tuleks luua ka üks selline meeskond, kes seda aitaks siis ka teostada, et üksinda ju kõike ei jõua. Ja õpetajatest ja lastevanematest paningi kokku siis VUNK-tiimi ja tänasel päeval siis nüüd mitmeid aastaid nüüd ja tulevikus loomegi seda liikuvamat koolikeskkonda. Ja olen ka hästi suur aktiivne vanemate kaasaja ja endale võtsin eesmärgiks, kui Muraste kooli tulin, et tahan ka sponsoritega rohkem tegeleda ehk siis proovida kätt ka selles valdkonnas ja leida need võimalused sealt üles ja tänasel päeval siis ongi, et erinevatele üritustele kaasame sponsoreid, et nagu nägite seal videoklipis, ka see batuut oli meil sponsorite toel ja paljud sponsorid on ka meil näiteks lapsevanemad, et mõni lapsevanem on mingi firma omanik, kus on liikumistegevusega seonduv, et siis kindlasti otsige nad üles ja te leiate kindlasti ühise keele ja nad toetavad väga-väga hea meelega. Ka kasutame vanemaid ja sponsoreid heategevusliku kilomeetri ürituse tarbeks, kus me kogume igal aastal ühe ürituse raames siis annetusi ja nende annetuste kogusummana siis õpilased saavad valida mingisuguse liikumisatraktsiooni või võimaluse või vahendid, mida me siis koolile soetame. Ja niimoodi oleme iga aasta siis siin on ta kooliõud arendanud ja õpilastele vahendeid ka soetanud, sest kooli enda eelarve on ikkagi väga kitsas olnud. Teeme kogu spordivahendite korjet ja et siis olekski neid erinevaid võimalusi rohkem, et suusad, uisud, rullõusud, trenažöörid, no mida kõike võimalik tegelikult on. Meeskonnaga oleme ka õuealal laienenud, ehk siis just selle Liikuma kutsuva kooli meeskonnaga, et meil on väga tähtis teada saada, mida õpilastele meeldib teha kooli õues, millest neil on puudus ja millest nad unistavad ja et see teema jõuaks ka juhtkonna tasandile ja ka kohaliku omavalitsuseni, siis me tegime selleks üks sisuka küsimustiku ja osalesime ühel rahvusvahelisel loengul, kus me saime siis selle teemaga fookusesse enda igapäevaelus tuua. Ja olemegi siis tänasel päeval loomas sellist visiooniprojekti siis õueala mõttes, et me tahame kujundada ja visualiseerida sellise õueala, mis toetaks nii liikumist, õppimist, sotsiaalset suhtlust, meisterdamist, loovust, veega mängimist, loodusega koos olemist, ehk siis kõike seda, mis tegelikult õpilase arengut toetab. Ja seal ei tohiks siis ära unustada, et kui võib-olla täna on meid kuulamas siin rohkem liikumisõpetuse õpetajad, et siis kindlasti see kooli õue osas mõelda, et see oleksid eri valdkondadega seotud tegevused nagu ainekavaski, et sul oleks seal nii vahendiga liikumise, edasiliikumisoskusi, oleks sul seal vahendi käsitsemisoskust arendavaid võimalusi, et see koolihoov oleks tõesti hästi mitmekülgne ja õpilased saaksid tavapärase koolipäeva jooksul juba enda oskusi kogu aeg praktiseerida ja nad tunneksid sellest ka rõõmu. Siin on kõrval üks kaasava eelarveprojekt, nagu ma ütlesin, et me kirjutasime projekte, et võitsime ühe projekti, kus siis on tulemas 4 koolile 30 tõukeratast ja sellega jälle me loome selle pinnase, et me toome neid võimalusi ja avastamisrõõmu, liikumisrõõmu sellesse koolipäeva juurde ja ka kogukonnale juurde. Ja kui te hiljem pärast tunnete huvi, siis te siit võite vaadata, et siin on üks sportlik perepäev, mida me nädalavahetusel korraldasime eelmine aasta, kus me tutvustasime just liikumisõpetuse ainekava lastevanematele, kogukonnale ja siis peredele toimusid sellised teistsuguste spordialadega avastamise töötoad, et saate hiljem vaadata ja avasime ka siis Slackline pargi, mis vanemate annetustest oli ja sponsorite annetustest kogunud. Ja selleks, et see liikumisrõõm ikkagi tuleks laste südames kogu aeg olemas, siis süstime sellega erinevate liikumisüritustega seda juurde neile, et siis nii pered oleksid kaasatud kui kogukond ja õpetajad, nii et see teema oleks ikkagi positiivne. Ja tänu sellele on ka meil kogukond selja taga. Ja nii nagu ütlesime, et siis leiame neid võimalusi, planeerime ja kirjutame ka tegelikult kooli arengukavasse neid eesmärke, mida lähitulevikus teostada soovime. Ja nüüd sellel aastal formuleerisime just ära, et järgneva 4 aasta arengukava ja panime siis selle liikumiseesmärgid sinna ka sisse. Ja miks on oluline ka võib-olla kogu kooli õpetajad on sellepärast, et kui ma kuskil väljaspool käin tundides või me teeme mingeid üritusi, siis ka õpetajad peaksid olema positiivselt häälestunud ja teen ka selles mõttes koolitust ja mõttetööd õpetajatega, et miks see liikumine on vajalik
ja anname ka neile sisendit, et nad toetaksid aktiivsete ainetundide tegemisega siis seda liikumist ka enda ainetundides. Ja paljude liikuma kutsute koolide võib-olla iseloomulikuks tunnuseks on ka võimla vahetunnid, nii et need ka sai siia Murastesse sisse toodud. Peamised märksõnad, mida enda muutustes oleme siia toonud, ei hakka neid üle kordama, pärast võite hiljem esitlusest vaadata. Käsitlesime siin tegelikult neid esitluse käigus ka. Ja aitäh siis kõigile kuulamast. Tulge siis ka selle mõtteviisiga kaasa ja loome koos siis seda liikuvamat tulevikku. Aitäh sulle, Sigrid, et see oli tõesti suurepärane ettekanne, hästi selge, kuidas on need sammud olnud, mida sa oma koolis siis liikumisõpetuse ainekava sisseviimisel oled teinud, aga mitte ainult, et tegelikult sa avasid ka sellist laiemat pilti, miks sa seda just sellisel viisil teed ja kuidas see on tegelikult seotud sellise koguga koolipäevaga, et õpilastel on ka võimalus kas koolipäeva jooksul aktiivsetes vahetundides või õues neid samu oskusi harjutada, kasutada, mida te seal liikumisõpetuse tundides siis õpite ja tegelikult mitte ainult ka kooli tasandil, vaid sa tõid sisse ka selle kogukonna tasandi, et tegelikult sa ühtepidi viid juba selle teema sinna lapsevanemateni ja kogukonnani, et see tegelikult need oskused, mida nad seal koolis õpivad, on ju kogu eluks ja see liikumisrõõm, mida nad saavad sealt kaasa, et sest kohe ma annan siis sõna järgnevaks ettekandeks Hassole Tartu Rahvusvahelisest koolist, kellel tegelikult meil need lapsed ja noored, need on ju kõik ühtemoodi lapsed ja noored, aga mingis mõttes on nad ka natukene jällegi erinevad, et Hassol siis saame kohe selgemaks, et kes sinu koolis, kus sa õpetad, õpivad. Mina olen siis Hasso. Töötan Tartu Rahvusvahelises koolis kehalise kasvatuse õpetajana ja tegelikult samal ajal päris õpetajaks alles õpin Tartu Ülikooli magistratuuris ja hetkel leian, et nüüd ülikoolis magistratuuris seda sama asja õppides ja tegelikult töötades on kaks asja päris hästi ühildatavad ja kohe on kõiki uusi teoreetilisi ja praktilisi kogemusi ning teadmisi võimalik oma töös rakendada. Ja suur tänu Sigridile väga põhjaliku ülevaate eest ja eriti meeldis mulle see alguse tabel, mis sul seal oli, kus oli välja toodud kehalise kasvatuse ainekava ja liikumisõpetuse ainekava peamised erinevused sinu arvates. Et sealt näiteks, mis mulle kohe meelde jäi, oligi see, et üks oli rohkem nagu tippsaavutusele või eesmärgile suunatud lähenemine, see siis kehalise kasvatuse ainekava põhjal ja teine oli rohkem sellisele osalemisele ja osavõtmisele suunatud siis liikumisõpetuse poole pealt ja samuti kaks erinevat poolt, et kas üritada tõsta läbi tundide õpilaste välimist motivatsiooni, et näiteks läbi hinnete, et ta on tunnis teeb kaasa selleks, et saada hea hinne või leida võimalusi, et õpilase sisemine motivatsioon oleks võimalikult kõrge, et ta tahaks võib-olla seda sama spordiala või neid samasi harjutusi teha ka peale kooli kodus koos ema, isa või vennaga läbi või minna samamoodi suusatama, nagu ta tegi tunnis. Et see on päris märgatav vahe. Ja kindlasti ma ei laida kehalise kasvatuse õppekava maha mingis mõttes, aga ühiskond muutub ja siin muutuvs ühiskonnas vähemalt mul isiklikult ka tundub, et see liikumisõpetuse õppekava sobib palju paremini. Aga kuidas reaalsed tulemused on, need vast selguvad lähiaastate jooksul, kui tulevad täpsemad sellekohased uuringud. Et siin esimene avapilt siis on näha meie koolijoone, kus me viimased mõned aastad oleme olnud, see asub Tartus Toomemäe läheduses ja väga ilusti renoveeritud kunagine hotellijoone. Et selline lumine pilt, nagu see talv siin oli, et suurepärane. Nüüd muidugi väga enam lund võib-olla näha ei tahaks, et ootaks juba kevadet ja teisi spordialasi, mis kevadega seonduvad. Nii, nagu mainisin, asume siis Tartu kesklinnas Toomemäe lähedal, et kes Tartus on käinud, vast jääb ka Toomemäge, et on ilus talvel, kevadel, sügisel, suvel. Alati on mõnus seal jalutada ja ma tunnen, et alati on mõnus seal õpilastega sporti teha. Ja nagu mainitud, tegemist on siis rahvusvahelise kooliga, kus on nii põhikooli osa kui ka rahvusvaheline lasteaed ja õpilasi kooli osas on sel õppeaastal kuskil 70–75 ja lasteaias siis 20–25, et 100 õpilase ümber on see kogu arv. Ja nähtavasti siis on tegemist üsna väikese kooliga, et kui ma annan
liikumisõpetuse tunde, siis on tegelikult liitklassid, mõni klass on ka eraldi, aga igas siis tunnis on kuskil 10 õpilast, mõnes natuke rohkem, mõnes natuke vähem. Et on võimalik hästi rakendada sellist individuaalset lähenemist. Ja siin on näha ka mõned märksõnad, et mis meie kooli jaoks üldiselt olulised on, et kõik lapsed tuleksid kooli igal hommikul rõõmuga, neil oleks tore, samas oleks nagu nende jaoks ka seikluslik terve see õppeprotsess, et nad avastaksid selle õppeprotsessi käigus enda jaoks midagi uut ja samas see avastamine looks nendes uudishimu, mis paneb omakorda uusi teadmisi ja oskusi omandama. Ja kindlasti ei saa tähelepanuta jätta ka seda, et koolikeskkond, kus õpilane tunneb, et temasse suhtutakse sõbralikult, tal on seal palju sõpru nii teiste õpilaste kui ka õpetajate seas, et siis kindlasti see turvaline keskkond on kaasava hariduse mõttes väga hea. Ja kui ta läheb siit ära meie koolist heade mälestustega, siis on see positiivne nii meie kooli kui tema enda jaoks. Ja miks seda mälestust osa võib-olla siin mainida, et meil on õpilastel väga erinev taust ja paljud õpilased ongi tulnud siia õppima 2-3 aastaks ja siis nad lähevad tagasi sinna, kus nad pärit on. Et näiteks sõjakooliga, Tartus asub sõjakool, et paljud lapsevanemad, kas ema või isa või mõlemad on tulnud kas sõjakooli siis õppima või õppejõuks ja perekond on 2-3 aastaks Tartus, et siis nende lapsed näiteks on meie õpilased. Ja siin olen ka välja toonud, et antud õppeaastal on õpilasi Eestist, Lätist, Leedust, Soomest, Rootsist, Poolast ja ka Ameerika Ühendriikidest, Kanadast. Ja üks asi, millele tuleb kindlasti tähelepanu juhtida, on see, et seda võib-olla ei saa kõik koolid öelda, et aga meie koolis suur osa, võib-olla isegi enamus õpilastest on erivajadusega ja see erivajadus seisneb selles, et õppekeel on nende emakeelest erinev keel ja õppekeeleks on meil inglise keel. Ja kui nüüd mõelda, et aga kuidas õpilane tuleb näiteks 8 aastaks meile kooli, kuidas ta siis hakkama saab, et kui ta näiteks ei oska üldse inglise keelt. Aga enda kooli kogemusest võime öelda, et lastel ja mida nooremana tuleb, see keele omandamine käib päris kiiresti. Ja kui nüüd mõelda tänase olukorra peale, mis kahetsusväärselt Ukrainas aset leiab ja kui palju põgenikke selle sõja tõttu peab oma kodu ja kodumaa jätma ja liikuma kuskile teise riiki, kus oleks olla turvaline, ei peaks mõtlema sõjakoleduste peale, siis ka meil paljud koolid kindlasti saavad uusi õpilasi ukrainlaste näol ja näiteks kehalise kasvatuse tund või siis liikumisõpetuse tund, ma leian, on üks väga hea võimalus, kus kohe algusest pakkuda neile sellist sujuvat maandumist, head sisseelamist, sest läbi spordi ja läbi sportlike harjutuste ja mängude õpilased tegelikult väga hästi esiteks omandavad seda õppekeelt, kui ta läheb eestikeelsesse kooli, eesti keelt võib-olla ei ole nii lihtne omandada kui inglise keelt neile, aga siiski ja läbi sportlike harjutuste, et õpilane ei peagi kohe seda keelt oskama, ta tegelikult näeb, et mida teevad kaasõpilased, mida näitab õpetaja ette, et ta tunneb ennast kohe vabamalt ja turvalisemalt ja enda kogemuse põhjal uued õpilased, kes meil iga aasta tulevad, et kehalise kasvatuse tunnis ma vaatan juba paari tunni järel tegelikult, et nagu ta oleks mitu aastat meie koolis käinud, et ei ole probleeme enamasti õpilastel sellise sisseelamisega ja nad seda sama nii-öelda keskkonda proovime edasi anda ka oma õuevahetundidega. Meil on päevas 2 pikka 30-minutist õuevahetundi planeeritud tunniplaani, et siis kui õpilased omavahel mängivad või kasutavad näiteks samu harjutusi, mida me liikumisõpetuse tunnis tegime, siis tegelikult need lapsed omavahel sotsialiseeruvad väga hästi ja saavad hästi hakkama. Ja nagu eelnevalt mainitud, et siis on suhteliselt väikesed õpperühmad 10 õpilase ringis korraga tunnis ja mis võib olla natuke nagu negatiivne, samas väljakutset pakkuv on see, et õpilaste, erineva taustaga õpilaste see liikumisõpetuse tundide eelnev kogemus, kas siis oma kodumaal või kuskil teises riigis, võib olla päris erinev ja ei saagi eeldada kohe, et kui mul on nüüd septembris uus õppeaasta algab, vaatan üle, et kes mul seal klassis on, näiteks 3. klass või 2. ja 3. klass koos, et ma saaksin alustada kohe nendega sarnasel tasemel harjutuste tegemist, et seal see lähenemine peabki olema suhteliselt personaalne, püüan teada saada, et mida nad tegid eelnevalt kehalise kasvatuse või liikumise tundides, mis tasemel nad füüsiliselt on ja siis sealt saab juba edasi minna. Ja kui nüüd toon ühe konkreetsema näite, et
millega tavaliselt sellised kõige põletavamaid probleeme võib esineda, on see näiteks riiete vahetamine ja hügieen peale tundi. Et kui meile siin kohapeal võib tunduda niisugune loomulik või iseenesest mõistetav, et õpilased sporditundides kannavad spordialatsid ja riided ja peale sporditundi pesevad ennast ära, et kes duši all, kes kasutab selleks kraanikaussi, vahetavad riided ära ja saavad oma koolipäevaga jätkata, siis on mitmeid selliseid õpilasi ja selliseid asukohariike, kus õpilane tuleb ja esimene asi, mida vanemad juba alguses ütlevad, et kui näevad seda tutvustama maja, et siin on riiete vahetamisruumid ja pesemisruum, et aga milleks seda vaja on, et ega õpilased ometi ei hakka teiste nähes riided vahetama. Et kui seletad veel ära ka, et jah, et selles suhtes poisid on ikka omaette, tüdrukud omaette, et nad ei pea koos vahetama, aga neile see võib-olla tundub sama määral vastuvõetamatu, et isegi poisid seal, 3. klassi poisid oma keskis koos vahetaksid üksteise nähes riided. Et õppeaasta vältel enamasti see probleem kaob ära, aga enda poolt ja kooli poolt meil on selline seisukoht, et kedagi me ei saa hakkama sundima ja me ei kasvata ümber nende kas usulisi vaateid või traditsioone, käitumislikke neid, et loodame, et see muutub tema jaoks vastuvõetavaks, aga me ei saa eeldada või sundida, et nii kohustus kõigil duši alla minna või kõigil teiste nähes riideid vahetada. Et see on selline asi, mida võib-olla tava Eesti koolis või oleks sellisel suurel määral probleemina esile kerkinud, aga meie enda koolis peame arvestama. Nii, järgmine slaid, järgmine pilt, et siin see kiri on suhteliselt väike, olen teinud pildi sellest, mida ma kasutasin liikumisõpetuse koolitusel, mis tehti siin õpetajatele ja kasutasin siis enda kooli sellisel esitusel, et kui mina nüüd järjest rohkem võtan ka liikumisõpetuse ainekava kasutusel, üritan seda kõigis klassides teha, et miks ma arvan, et see siis peaks toimima paremini kui kehalise kasvatuse ainekava. Siin on väga palju märksõnu, punasega on näiteks paremal pool on ära toodud märksõnad, et mida ma eeldan, et see liikumisõpetuse õppekava ja need liikumisõpetuse tunnid siis sellele noorele inimesele, sellele õpilasele annaksid või milliseks teda aitaksid muuta. Et siin mõned märksõnad näiteks, et oleks enesekindel, motiveeritud, avatud uuele ja muutustele, oleks positiivne, julge ja nii edasi ja nii edasi. Et iga tunni sisu tegelikult peaks lähtuma sellest, et õpilane sealt tunnist siis saaks kaasa midagi sellist, mis tema mitte maailmavaadet ei muudaks, aga ta võtab omaga kaasa midagi positiivset, et mida ta kasutab oma käitumises, mitte ainult sportlikus käitumises, vaid üleüldiselt ka teistes tegevustes tulevikus. Ja enne ma unustasin mainida, ühes slaidil oli küll kirjas, et meie kooli on osa siis rahvusvahelist IB õppest ja mida see IB õpe tähendab, et põhimõtteliselt seal siis on ette antud see, et ained peavad omavahel olema integreeritud. See tähendab seda, et kui ma annan kehalise kasvatuse tunde, siis tegelikult juba suvel eelolevaks aastaks iga klassijuhatajaga ma planeerin terve aasta läbi, et aasta jagatakse nii-öelda 6 suureks teemaks. Kui ma tean, et esimene, ütleme, 1,5 kuud september ja oktoobri keskpaigani on üks teema, mis on seotud näiteks kultuuriliste väärtustega, siis ma üritan oma tundides, kehalise kasvatustundides ka õpilastes sarnaseid asju sisse tuua, et ma ei pea nüüd muutma neid harjutusi, aga ma üritan need harjutused selliselt välja mõelda, et näiteks õpilane jookseb ja samal ajal arendaks matemaatikat. Et toon näitena selle, et mis õpilastele üks väga meeldib mäng, mida me Toomemäel Toomkiriku varemetes saame teha, et mul on sellised pallid, kus on erinevad numbrid peale kirjutatud ja siis teeme teatevõistlus ja iga teatevõistkonna ees 20 meetri kaugusel on kastpallidega ja siis õpilased igast teatevõistkonnast hakkavad korraga jooksma ja ma ütlen alguses ka summa, et mis tuleb siis kokku saada, nad peavad võtma, kui ma ütlen summa 20 ja eesmärk on võtta 3 palli, siis nad peavad saama numbrid näiteks 10, 5 ja 5, et saaks kokku 20. Ja see on nende jaoks nagu alguses võib tunduda õpetaja jaoks päris lihtne mäng, et kuidas see siis eraldi elevust näiteks tekitaks, aga see õpilastes see elevus tekib, julgen väita, ja ka lihtsad arvutused, et mis õpilaste jaoks näiteks esimeses kooliastmes 10 piires arvutamine, mida paljud esimese klassi lapsed juba oskavad lihtsalt laua taga teha, aga kui ta läheb ja jookseb, ja ta teab, et kõrval 2 võistkonda teevad veel sama asja ja ta tahab võimalikult kiire olla, siis see arutamine võib-olla sel hetkel ei tulegi nii lihtsalt välja, aga see lisab niisugust põnevust ja samas tegelikult õpilane arendab ka niisugust võib-olla mõnes positiivses mõttes stressi olukorras seda arutamisoskust. Et see oli lihtsalt üks niisugune
lihtne näide, et mida tähendab siis integreeritud õpe. Ja samamoodi see liikumisõpetuse õppekava tegelikult endas ka hõlmab ju seotust teiste ainetega, et IB õpe ja liikumisõpetuse õppekava minu arvates läheb väga hästi kokku. Ja mis siin väikses kirjas nüüd keskel mustas näha on see, et TIS, Tartu International School, siis on see keskne meie kool või see organisatsioon ja mida ma igale õpilasele üritan, et vähemalt kui ta lõpetab põhikooli 9. klassi õpilane, kes läheb ära, et tal ei tekiks probleeme sellega, et nimetada 5 peamist kehalist võimet, kiirus, vastupidavus ja nii edasi, need on ära märgitud ja ta teaks ka nende erinevusi ja oskaks, et kui tal nüüd iseseisvalt läheb, näiteks, et lõpetasin 9. klassi ära, suvel saan sõprade kokku, mõtlen, et tahaksin treenida oma kiirust, mis ma selleks tegema pean, et tal oleksid vajalikud teadmised olemas, et nii, aga meil tunnis räägiti, et kui ma tahan oma kiirust treenida, siis näiteks üks võimalus on selleks teha lühikesi sprinte üle suhteliselt pika puhkepausi, et kas siis seda joostes, jalgrattaga sõites, ujudes, suusatades, et ta teaks, mis on kiirusele omased nii-öelda nõuded ja kuidas neid kiiruslikke võimeid siis parandada ja seda iga peamise füüsilise võime kohta. Et see on niisugune nagu väga laiali ulatuv üldine eesmärk, aga see on üks kindel asi, et mida ma eeldan, et mu õpilased kõik teaksid vähemalt põhikooli lõpetades. Ja kõik see ülejäänud, mis siia selle nii-öelda ringi ümber tuleb mustaga kirjutatud, et mul endal on ära jaotatud aasta nagu sellisteks osadeks, et alustame suvest, et siin all on selline iseseisev osa, kus kõik õpilased tegelikult saab neid aasta jooksul omandatud teadmisi kasutada, kas ta läheb siis ujuma või läheb vanematega puhkama või sõpradega välja liikuma, vahendiga liikumised, et tal oleks teada näiteks, et kuidas on peamiselt, kuidas ma oskan oma ratast hooldada, et kummides peab olema teatud rõhk, et kuidas ja kus kohas ma saaksin oma jalgratta kumme pumbata, kuidas sõita ohutult linnas, kas ma pean kandma kiivrit, kas ma peaks kandma veel mingid lisakaitsmeid põlvede peal või see ei ole vajalik ja nii edasi ja nii edasi. Et kõik need aasta jooksul omandatud teadmised leiaksid ka reaalses elus rakendust. Ja kui me liigume edasi, kui hakkab õppeaasta sügisel, et siis esimene plokk ongi, et mina saaksin oma uute õpilastega või ka osad, kes on jäänud õpilased vanad, nendega tuttavaks, nende seniste teadmistega spordi osas, seniste võimetega spordi osas tuttavaks, tutvustan neile kindlasti ohutusnõudeid ja reegleid, hügieeni ja riietumise reegleid, tutvume ümbruskonnaga, käime Toomemel, teeme orienteerumist kooli ümber õuetundides siis erinevad jooksuharjutused, teatevõistlused ja kui nüüd liigume edasi jõulude poole, jõuluvaheaja poole, siis alati meil on selline asi, et meil on olnud kas jõuluetendus või teatud iga klass peab siis valmistama jõuludeks ette mingi tantsulise liikumise ja ennem seda siis periood on väga hästi sobitunud see, mida ma alati teen koostöös muusikaõpetajaga, et viime läbi siis nii-öelda tantsulise liikumise, kus nad õpivad ära muusika järgi liikuma. Iga aasta on siis erinevad ülesanded ja neil on ka konkreetne väljund, kus nad saavad seda kasutada, on siis nii-öelda winter concert või meie mõistes jõulupidu. Ja talvevaheajal jälle on see, et kes läheb suusareisile, kes suusatab siin koha peal, on selline iseseisev tegevus ja on juba saanud traditsiooniks, et kui algab õppeaasta jaanuari alguses jälle, et siis me lähme suusatama, samamoodi suusatamine, uisutamine, kelgutamine. Ja nüüd me oleme jõudnud perioodi, kus see nii-öelda talispordiala saab läbi ja keskendume, rõhk liigub rohkem pallimängudel, et siis on pallimänguperiood. Nii kaua, kuni jälle väljas on hea sporti teha, kus saame olla koolimaja juures õues ja kasutada ka näiteks Toomemäe tingimusi. Nii. Ja siin tõin ära ka liikumisõpetuse siis need peamised valdkonnad, mis ka Sigritil tegelikult olid seal välja toodud sellest, kus sai peale pärast klikata ja on täpsemalt näha, mis seal on. Üks pilt on tehtud õpetajate toarõdult mõned nädalad tagasi, kus nad mängisid siis lapsed uue vahetunniaeg maaokit, et tingimused ei olnud kõige paremad, aga nad just olid vaadanud seda natuke rohkem kui mõned nädalad tagasi jääoki olümpiamänge ja siis sealt inspireerituna neil vahetunnis oli pidevalt maaoki mängimine küll ilma uiskudeta. Aga põhimõtteliselt, et mida ma siis liikumisõpetus kasutan, on kõigi nende valdkondade alt erinevaid tegevusi, aga siin ka, et see ajaline maht on suhteliselt piiratud, ma ei hakka välja tooma. Et üks asi võib-olla niisugune näide, mis on ka meil traditsiooni, mis õpilastele väga meeldib, on
põhimõtteliselt kõik klassid vastavalt oma tasemel siis kirjutavad korra aastas spordiuudise. Et pärast siis on kooli leht, kus see avaldatakse ja et see spordiuudise põhimõte, et pealkiri oleks selline lööv, samas mitte valeinfot sisaldav, lühike kirjeldus, et tekiks huvi inimesel see avada üldse ja siis nii-öelda, mis seal siis aset leidis, mis sündmus, mis skooriga näiteks mäng lõppes, et see oleks piisavalt emotsiooni sees, et see on selline tore asi ja hea on ka võrrelda seda, et näiteks kuidas kirjutas 3. klassi laps, 9. klassi laps selle spordiuudist, et alati ei ole see, et 9. klassil oleks see kindlasti nagu huvitavam spordiuudis. Kõigil tuleb see huvitavalt hästi välja ja igal siis vastavalt oma tasemele. Ja kus meil õppetöö toimub, siin on pilt Tähtvere suusapargist, et suusatamas käimegi. Meil on tellitud buss kooli juures, sõidame 5–7 minutit, oleme Tähtvere suusapargis, suurepärased tingimused ja on hea suusatamist läbi viia. Seda teeme koos siis Limpa suusakooliga, kus me saame rentida õpilastele suusavarustuse ja siis ongi võimalik tunnid läbi viia. Korralikud hooldatud rajad ja kõik korras. Õuetunnid siis toimuvad koolimaja ümbruses või Toomemel, nagu mainitud. Akrobaatika ja tantsutunnid saame oma koolimaja saalis teha. Kuid pallimängude jaoks on liialt väike ja pallimängud siis käime Eesti Maaülikooli spordijoones läbi viimas. Et kes Tartu inimene on või on Tartus käinud, võib-olla teab, aga see nimetus, et kus kohas täpselt ei olegi praegusel hetkel võib-olla nii oluline. Nüüd pilt veel Tähtvere suusapargis sel talvel tehtud ja uisutamas talvel käime Tartu Raekoja platsil ja siin on pandud sulgudesse, nagu näete, et kas tõesti on see Eesti ilusaim uisuväljak, minu arvates on. Et meil on kooli juures sinna jalutada 5 minutit täpselt, et ei pea ka eraldi transporti võtma ja väga suurepärane koht ja õpilastele väga meeldib ja tegelikult ka mõnigi teine Tartu kesklinna kool on see talv kasutas sama võimalust, et väga hea idee Tartu linna poolt ja saavad kasutada ka koolid. Ujumas siis käime ka, on eraldi Areena ujula. Sellega peab mainima, et sellega ei ole väga lihtne leida ujumisse võimalusi ja aegu, et ma ei tea, kuidas teistel koolides on, aga see on selline, võib öelda isegi paras peavalu, et kui endal koolil ujulat ei ole, et leida võimalus, kuhu vähemalt see kohustuslik ujumine õpilastel läbi viia. Et seni on õnnestunud, mitte küll väga väikse vaevaga alati, aga nii ta on. Ja mida kasutame, meie kool kasutab päris palju, on siis erinevad RMK matkarajad, et seal pean tänama enda kooli klassijuhatajad, kes on väga aktiivsed ja iga aasta nii sügisel kui kevadel, aga tegelikult talvel on lisandunud, siis klassijuhatajad käivad oma klassidega erinevatel matkarajadel, et need on küll ühepäevased matkad, et pikemat matka ei ole teinud, aga näiteks nüüd koolitusel kuuldud Viljandi kooli õpetajate eeskujul on ka mul väike mõte tärganud, et teatud õpilastega võiks kasutada ka ööbimisega matka. Ja NB on siia alla pandud, et tuleks siis leida võimalusi kasutamaks ümbruskonnas olevaid sportimiskohti, et täitsa loomulikult meil kõigil koolidel ei ole kõiki asju võimalik enda koolimajas teha, et siis leida see võimalus või koostöö ja eriti hästi jällegi saab siin vihjata Sigritile ja Muraste koolile, kus see vist toimub päris hästi. Nii, alati ei paista päike. Lõpu võtan ka suhteliselt kiirelt kokku. See pilt, kelle jaoks on ilus, kelle jaoks ei ole ilus, jäine selline mänguväljak, kiigu all on suur veeloik ja 2 nukrat last, üks võib-olla ei ole nii nukker, kes kiigu peal on, teine natuke nukram väljas, et see illustreerimaks siia võib-olla sobis hästi, et kui üldse liikumisõpetuse õpetaja või kehalise kasutuse õpetaja, et millega ta peaks üldse valmis olema oma töö juures, et kõik õpilased ei ole alati motiveeritud, ei tule tundi 25 motiveeritud õpilast ja õpetaja saab hurraaga kõiki asju ellu viia ja kõik õpilased teevad ilusti kaasa. Tegelikult peab alati olema valmis selleks, et isegi see, kes eelmine tund oli motiveeritud õpilane, et pakatas sisemisest motivatsioonist järgmine nädal tal võib olla tuju halb, võib-olla ei ole tervis nii hea või kodus läks midagi natuke halvasti. Tuleb tundidel ei ole lihtsalt seda tahet või soovi kaasa teha, et siis õpetaja peab leidma selle võimaluse esiteks seda õpilast märgata, tema probleemi märgata ja leida võimalus ka tema kaasamiseks või kui see kaasamine ei õnnestu, siis leida see hetk peale tundi, et rääkida selle õpilasega, et saada aru, et mis tal mure on ja kuidas siis võib-olla järgmine tund jälle paremini kaasatud olla. Et see kaasava hariduse märksõna minu arvates on päris olulisel kohal. Ja sellega kaasub kohe ka järgmine punkt, et õpilaste erivajadused või erivajadus. Et tänapäeval üha enam kindlasti on see diagnoosimine läinud paremaks ja kättesaadavaks on
tegelikult erivajadustega õpilaste hulk kasvab, kellel on tähelepanuhäired, kellel on midagi muud, et see liikumisõpetuse õppekava individuaalne lähenemine on ka olulisel kohal seal, et me ei saa võtta kõiki terve klassi ühe mütsiga lüüa, et me peame leidma selle hetke märkamiseks, ka suhelda teiste õpetajatega, et näiteks tema puhul aitab see, saame paremini tundi kaasatud kui ... et siis seda ka kasutada. Vahest võib kohata ka lapsevanema või lapsevanemate vastuseisu, et kuidas te teete õues tundi, te lähete suusatama, seal on -5 kraadi, aga sajab lörtsi, mu laps on homme kindlasti haige, et ei ole väga hea mõte minna, et siis võtta see aega hetk seletada ka lapsevanemale, et see tegelikult, et kasutame ära seda head talveilma, mis meil on ja see -5, võib-olla see koht, kus te pärit olete, tundub tõesti jube, aga on korralik riietus ja õpetaja jälgib õpilasi, et kindlasti ei ole see tappev, pigem õpilane naudib ja te ei pea muretsema. Vahendite puudusest juba rääkisime, et siis tuleks leida võimalusi kasutada siis kas mõnda muud spordi kohta, kus need vahendid on olemas või siis need mingil moel muretseda. Ja mis ma siia lõppu panin veel, et suured probleemid ühiskonnas, et just jõudsime, loodetavasti oleme suurel määral seljatanud selle COVID-i kriisi, mis tegelikult väga paljusid õpilasi mõjutas ja näen, et ka tundides osalemist mõjutas ja kõik see distantsõpe, mis eelnevatel aastatel on olnud, et see õpilaste liikumisaktiivsus võib-olla, selle oli mõjunud võib-olla väga hästi või teatud õpilastele mõjunud hästi. Et siis me peaksime leidma nagu võimaluse need õpilasi ikka rohkem kaasata. Ja nüüd see üldine stress, mis on selle Ukraina sõja tõttu, et see avaldub ka õpilastes, et tundub, et väga paljud koolid on sellele juba mõelnud ja teevad selles vallas ka koostööd, et kuidas õpilastel seda stressi vähendada. Aga lõpetame positiivselt, et õpetaja on kindlasti kõikvõimas oma teadmiste, oskuste ja suhtlemisega. Mind on väga palju aidanud toetavad kolleegid ja motiveeriv töökeskkond, et kui ma kunagi mõtlesin, et õpetajaks ma kindlasti ei lähe, siis tegelikult nüüd ma õpetaja olen ja nüüd ma ka nii-öelda päris õpetajaks õpin. Lisaks kindlasti on abiks ja tõstavad nagu õpetaja enda sisemist motivatsiooni erinevad koolitused, et julgen siin ka soovitada liikumislaborit ja liikuma kutsuvat kooli ja liikumisõpetuse koolitusi, mis on põhinevad ikkagi, võib öelda, teadusel ja mida rõhutasid ka Soome kooliõpetajad ja ministeeriumi töötajad, kes siin eelnevalt rääkisid mõned nädalad tagasi, et oleks teaduslik lähenemine ja teaduslikult tõestatud asjad, mida uues õppekavas ette võetakse. Ja meie ühine eesmärk, et nii kõigi õpetajate ühine eesmärk kui kogu ühiskonna ühine eesmärk, et inimesed ja noored rohkem liikuma ja saame sellega ära hoida palju halba ja tuua palju positiivset. Aitäh! Aitäh sulle, Hasso, sa nii ilusti ise lõpetasid ja võtsid selle enda ettekande kokku, et suured tänud sulle seda kogemust jagamast ja enda mõtteid jagamast. Ja mul on nagu väga-väga hea meel, et sa tõid sisse ka selle olukorra, mis üldse siin maailmas praegu on ja tegelikult tuli välja see, et kuidas see liikumisõpetus ja see liikumine võibki olla üks võimalus, kuidas me aitame ka nendel Ukraina lastel siin koolides kohaneda, et sul on selles mõttes selline juba päris pikk kogemus nende rahvusvaheliste õpilastega ja väga ilusti tõid selle välja, et tegelikult liikumine võib olla see, mis tegelikult ühendab neid, pakubki neile sellist positiivset emotsiooni ja mingis mõttes ka sellel hetkel võib-olla need rõhuasetused on hoopis ka teise koha peal, mitte konkreetselt mingite oskuste õppimisel, vaid just sellel sotsiaalsusel ja koostööl ja nende positiivsete emotsioonide tundmisel. Et aitäh sulle, Hasso, tõesti selle väga huvitava ettekande eest. Et Kristiina Jürisson Viljandi gümnaasiumist, et kui meil enne oli siis 2 põhikooli näidet, siis nüüd siis tulevad 2 gümnaasiumi näidet ja gümnaasiumi osaga siis palun, Kristiina. Tere! Mina olen Kristiina Jürisson. Ma olen Viljandi gümnaasiumi liikumisõpetuse õpetaja ja üritan teiega jagada siis meie kooli liikumisõpetuse korraldust, kogemusi selle liikumisõpetuse korraldamisest ja liikumisõpetus, mis toetab noorte liikumismotivatsiooni. See korraldamine on alguse saanud umbes 10 aastat tagasi selle Viljandi gümnaasiumi kooli loomisega. Ja
selle korralduse juures on meie arvates algusest peale olnud olulised 3 komponenti. See on plokkide süsteem, eelhindamine ja eneseanalüüs ja arvestuslik hindamine. Et kas see liikumisõpetuse korraldamine, mis toona 10 aastat tagasi tegelikult oli ju veel mõistena kehaline kasvatus, et kas selle korraldamine oli täitsa teadlik protsess. See on nii ja naa. Teadlik oli ta sedapidi, et kui see kool loodi, siis sai selgeks, et sellele koolile ei tule võimlat. Ja õpetajad, kes kandideerisid sellesse kooli tööle, tulid kokku ja hakkasid mõtlema, et kuidas sellistes oludes siis üldse kehalist kasvatust korraldada saaks. Ja teadlik oli ta selle poolest, et me mõtlesime, mida me tahame selle kehalise kasvatusega saavutada, mida me tahame saada. Ja sõnastasime, et me soovime, et õpilane, kes lõpetab gümnaasiumi, et ta tuleks edaspidises elus enda liikumisaktiivsuse juhtimisega ise toime. Aga see teine pool, mis tekkis justkui olude sunnil, see oligi, selle põhjus ongi siis see, et seda võimlat ei olnud. Me vaatasime otsa Viljandi spordikeskuse ja Viljandi linna sportimisvõimalustele. Ja nii me selle plokkide süsteemini jõudsimegi. Kõigist 3 komponendist ma räägin teile hiljem täpsemalt. Aga veel väikene eellugu, et kui me siis olime selle süsteemi, mis muide ei saa kunagi valmis, me oleme teda ka algusest olnuna, me oleme teda muutnud, kui me tunneme, et miski ei tööta või miski vajab täiustamist, siis seda me oleme ka teinud. Et kui me sellega tööle hakkasime, siis me töötasime sellises õnnelikus usus, et me teeme õiget asja. Ja vaadates töörõõmsaid kolleege ja tunnis õnnelikke õpilasi, siis tundus, et nii see on. Kuni aastani 2019, millal siis Tartu Ülikoolis valmis Keijo Heili poolt magistritöö meie kooli kehalise kasvatuse baasil. Ja selle tulemus ütles, et jah, te teete õiget asja. Me saame olla veendunud, et õpilased, kes lõpetavad meie gümnaasiumi, et neil on eeldused olla hilisemas elus kehaliselt aktiivsed, ehk et me saame seda, mida me kunagi unistasime. Aga nüüd siis nendest plokkidest. Et Viljandi spordikeskuse võimalused lubasid meil jagada kehalised tegevused 4 erineva nimetusega plokki. Ka meie koolis on liikumisõpetust 5 kohustuslikku kursust ja kuigi teised ained meie koolis on perioodssüsteemis, perioodõppes, siis kehaline kasvatus toimub, liikumisõpetus toimub 35-tunniste kursustena ja meie oma õpilastega kohtume 1 korral nädalas, 2 korda 45 minutit ehk siis 90 minutit. Need plokid on pealkirjastatud nõnda ja nende vahel on õpilastel siis võimalik valida. Kui õpilased tulevad gümnaasiumisse, siis esimesel aastal, esimeseks poolaastaks ehk esimeseks kursuseks võivad nad valida vastupidavuse või sportmängude vahel. Teiseks poolaastaks kerge jõustiku või võimlemise tantsimise vahel. Jõudes teise aasta gümnasistiks, siis esimese poolaastaks võivad nad valida kerge jõustiku või võimlemise tantsimise vahel ja teiseks poolaastaks vastupidavuse või sportmängude vahel. Sellel 3. aasta kursusel õpilastel enam midagi valida ei ole, see on esimesel poolaastal toimuv kursus. Ja nii nagu nimetus ütleb, siis 1/3 ulatuses toimub sellel kursusel just nimelt sellise iseseisva treenimisoskuse aluste kujundamine. Et see on kursus, kus õpilased eesmärgistavad enda tegevuse, koostavad plaani, peavad liikumistreeningpäevikut
et see on just nagu 4 eelneva kursuse jooksul omandatud selliste teadmiste ja oskuste rakendamine, aga see toimub siis õpetaja sellisel toetaval, suunaval juhendamisel veel. Kui nüüd tekib küsimus, et kas gümnaasiumi võib läbida ka nii, et õpilane osalebki ainult 2 erineva ploki tegevuses, siis jah, põhimõtteliselt võib küll. Ja seda tehakse ka. Ja sellise valiku kasuks otsustavad pigem õpilased, me oleme täheldanud pigem õpilased, kellel on all selline võib-olla veidi negatiivne kogemus kehalisest kasvatusest just nimelt. Aga valitakse ka 4 erinevat, mida me siis väga ka soovitame. Miks me arvame, et see plokkide ja valikusüsteem on oluline või et see töötab ja toimib? Kui õpilane teeb valiku, siis ta teab, mida ta valib. Ta mõtleb, miks ta valib. Ja ta hakkab justkui rohkem kaasa töötama, ta võtab vastutuse enda valiku eest. Et see, kui õpilane otsustab, et ta valib ainult 2 erineva ploki läbimise gümnaasiumi jooksul, et muretsema ei pea, et tal midagi jääks saamata või et ta vastutab siis ainult selle eest, et ta saab, ma ei tea, ainult ühekülgse sellise ettevalmistuse iseseisvaks eluks. Kõik need plokid tegelikkuses, need plokid on justkui töövahendid, aga nad sisaldavad kõike seda, mis annab teadmisi ja oskusi ja aitab kujundada hoiakut selle edasise tegutsemise suhtes. Et valides ja osaledes sellises plokkide süsteemis, siis õpilane võib-olla varasemast rohkem vastutab selle enda panustamise eest kursusesse. Ta ei punni vastu. Järgmine oluline komponent oleks eelhindamine ja eneseanalüüs. Need 3 komponenti on loomulikult omavahel hästi seotud. Aga eelhindamine ja eneseanalüüs on nüüd selline õpilase poolne kirjalik protsess, kirjalik ettevõtmine. See eelhindamine toimub kursuse alguses ehk ploki alguses, kui õpilane on selle ploki endale valinud ja saanud teada, mis teda selles plokis ees ootab. Siis ta sooritab eelhindamise vastates 3 niisugusele küsimusele. See annab õpilasele võimaluse hinnata enda sellist taset, enda valmisolekut sellesse plokki panustada. Et ta annab õpilase poolselt justkui kursuseks vajalik häälestatuse, et ta on igast mõttega kohal ja seda just selle ootuste sõnastamise koha pealt. Kui ta mõtleb, et mida ta selle plokiga saada saab, siis selline häälestatus iga tunni tegevuseks võiks olla olemas. Ja kuna see on kirjalik protsess, siis õpetaja ju loomulikult loeb seda eelhindamist ja õpetaja saab tegelikult ülevaate iga õpilase vajadustest, ootustest ja ka tema oskustest ja tasemest. Ehk õpetaja saab endale pildi igast õpilasest eraldi, pluss ma saan grupi ülevaate, grupi taseme. Siin tekib 2 sellist head võimalust. Kui Hasso enne ütles, et mõnel päeval õpilasel ei ole seda tuju või motivatsioon kipub langema, siis tarvitseb minul vaadata oma märkmetest, et mis oli õpilase sõnastatud ootus eelhindamise käigus. Ja ma saan piltlikult öeldes tal paari lausega niimoodi natist kinni ja teda jälle motiveeritud tegutsema tagasi nügida. Ja see grupi tasemest ülevaate saamine, see on õpetajale ülimalt kasulik.
siin on hea tuua näide, et näiteks kui kergejõustiku plokki on sattunud kokku õpilane, kellel on näiteks odaviskest 0 kogemust, teadmist ja õpilane, kes on kergejõustiklane ja kelle eriala on odavise. Kuidas ma õpetajana korraldan need tunnid, millised on tunnisisud, millised ülesanded ma annan ühele ja teisele, et mõlemal tekiks võimalus edenemiseks ja arenemiseks. Et see on selle eelhindamise hästi suur pluss. Eneseanalüüs on kirjalik õpilase poolne tegutsemine kursuse lõpul. Ja see on siis 3 küsimusele vastates õpilasel võimalus tagasi vaadata kursusele. Mis toimus? Mõtestada seda, kuidas ta õppis. Võtta võib-olla uusi järgmisi, kas lõppenud plokist tulenevaid eesmärke suundi, ehk ta analüüsib, mõtestab enda õppimist. Ja õpetaja jaoks õpilase eneseanalüüs annab hästi hea võimaluse kujundada hinnangut õpilasest. Eelhindamine ja eneseanalüüs on olulised sellepärast, et siin tekib mõlemapoolne koostöö. Et ei ole nii, et õpetaja teab, õpetaja vastutab, õpetaja viib õpilase mingisuguse arenguni, vaid et selles osaleb täpselt sama palju õpilane ise ka, et see koostöö rõhuga sõnal töö, õpilase poolne töö. See on selle eelhindamise ja eneseanalüüsi olulisus. Kas eneseanalüüsid ja eelhindamised tulevad õpilastel kergelt? Oleneb, kuidas küsida. Oleneb selle eelhindamise ja eneseanalüüsi eelnevast põhjendamisest. Kui kursuse algul on põhjendatud, miks on eelhindamine oluline, mida see õpilasele annab, miks on eneseanalüüs oluline, mida see õpilasele annab, siis järjest paremini nad tulema hakkavad. Seda on väga mõnus jälgida, kuidas 3 aasta jooksul need eneseanalüüsid muutuvad. Ja kolmas oluline osa on siis see hindamise osa. See hindamine on ju pidev protsess kogu selles meie töös. Ja kokkuvõttev hindamine, kursust kokkuvõttev hindamine meie koolis on mitteeristav hindamine, arvestatud või mitte arvestatud. Me kasutame hästi palju tunnis ka jooksvat tagasisidestamist, jooksvat hindamist. Jooksvad arvestused on ka olemas, jah. Aga jooksev tagasisidestamine tunnis on selline õpetajapoolne sõnaline tagasiside. No näiteks mingisuguse soorituse järel, mingi teema lõppedes kursusel. Oleme järjest rohkem hakanud kasutama ka õpilaste endi tagasisidet üksteisele, ehk siis nendepoolset kommentaari sooritusele, mis on ka ju hinnang. Kursuse lõpu arvestatud hindega tuleb kaasa ka õpetajapoolne kirjalik hinnang. See on nüüd õpetajapoolne tagasiside õpilasele, aga see on tagasiside, mis pigem vaatab tulevikku, ehk siis nagu edasiside. Õpetajapoolne soovitus, tähelepanek, mida õpilane suuremaks edenemiseks saab järgmisel kursusel või edaspidi teha kas rohkem, süvenenumalt, millele pöörama tähelepanu. Ja kogu kooliastme hinne on siis endiselt vaja panna numbriga kehalises kasvatuses praegu. Ja meie koolis toimub see siis nõnda, et kui õpilane kasutab õpetajalt või erinevatelt õpetajatelt saadud kirjalikke hinnanguid
ja kasutab vastavat kooliastme hindekriteeriumit, mis on loodud, siis õpilane hindab ennast numbriga esmalt ise ning põhjendab sellise numbri valikut iseendale. Miks see oluline on? Mida see annab? Me oleme aru saanud, et see välistab, see arvestatud, mitte arvestatud. Esiteks välistab sellise hindehirmu ja asja sooritamise hinde pärast, mida me ka ikka eriti gümnaasiumi esimesel aastal veel kuuleme, et mida ma pean tegema selleks, et see asi ära saada. Et kasutades arvestatud, siis hakkab järjest rohkem tekkima küsimus, et miks ma pean tegema seda selleks, et saada kursuse hinne. Ja see on juba palju sisulisem küsimus. Selle hindehirmu vähendamine, see enda kursuse hindele saadud õpetajapoolne tagasiside hakkab andma õpilasele mõistmist selle AR-i sisust ehk hinde sisust. Et iga AR ei pruugi olla ülihea sooritus, ei pruugi olla 5, sugugi mitte. Et need AR-id on lõppkokkuvõttes erineva kaaluga. Et õpilane hakkab tajuma seda, et mitte number ei ole oluline, vaid et temal enda enesearengus on midagi palju olulisemat kui number. Ta saab aru, mis on talle tema arenguks vaja. Sest nii nagu me selle kooliastme hinde juures räägime, et ega edaspidises elus ei pane keegi sulle ei numbrit ega ei anna hinnangut, vaid et selle sinu kehalise aktiivsuse või liikumise aktiivsuse hinnangu sa saad iseendalt oma enesetundest ja oma tervisest. Ja ma toon lõpetuseks välja ühe hinde põhjenduse, ühe hinne 5 põhjenduse. Ma ei saanud seda jagamata jätta, kõik põhjendused ei ole nii sisukad, aga see on üks, mis ütleb, et meie lähenemine toimib. Olen mõelnud seda, et väga huvitav oleks teada saada, kuidas praegu see 2 koroona-aastat, et kuidas see on mõjunud, et kas meie süsteem toimib endiselt. Ma pigem arvan, et toimib. Et seda selle distantsõppe kogemus just sellise enda liikumisaktiivsuse juhtimise seisukohast ei olnud meie koolis läbinisti halb. Sellised mõtted, 3 komponenti, 3 olulist komponenti, plokid, valik, eelhindamine, eneseanalüüs ja hindamine. Et aitäh teile kuulamast ja ma loodan, et te kirjutate palju küsimusi ja olete alati oodatud meie kooli tulema külla ja kogemusi vahetama. Aitäh teile! Aitäh, Kristiina, et teie kooli ma olen vaadanud ja teie kooli tegemisi alati selle pilguga, et te olete leidnud hea viisi, kuidas tegelikult saada ka tagasisidet sellele, et kui kaugel või lähedal on õpilased tegelikult selle õppeaine üldeesmärgile. Ehk kuidas on nende motivatsioon, milliseid oskusid nad ise tahavad arendada, õppida ja mul on võimalus neid olnud lugeda ka neid eesmärke ja analüüse ja see tuleb sealt väga ilusti välja, kuidas tegelikult noored ise oskavad sõnastada, nagu sa ütlesid, et peab oskama küsida ja need oskused võivadki olla väga lühidalt vahest ju sõnastatud, et ma soovin osata seal paremini teha võrkpallisöötu, et aga ta tegelikult ikkagi selle oskuse on enda jaoks läbi mõelnud ja see eesmärk on olemas, et tegelikult teil on nagu ka hea viis saada tagasisidet kogu aeg sellel teel
et kui see noor läheb sealt ükskord välja, siis tegelikult millised on mingis mõttes tema hoiakud selle liikumise suhtes ja milliseid oskuseid ka ta ise väärtustab, mida ta on õppinud seal kooli aja jooksul. Aga aitäh sulle. Ma küsin, kas on keegi, kes tahaks praegu kindlasti küsida? Ma ütlen ainult ühe repliigi, kui tohib. Just. Ma mäletan, ma käisin Viljandis kunagi ja me rääkisime neil teemal. Ja ma olen nüüd 3 ettekannet kuulanud, ma arvan 4 tuleb sama hea, et paradigma on muutunud ja ehkki õpetajatel võib-olla on läinud töö tihedamaks, need samad blokid ja värgid ja individuaalsed ja asjad kõik, vaadake, me oleme nagu väärtustanud seda tööd, mida me teeme ja õpetajate ja aine tähtsus peab tõusma ja no need on kõik 3 suurepärast näidet, ma naudin neid kuulates. Kui tohib ühe küsimuse, et nüüd, kui me teame, et kuskil on veel mingi takistus, mis ei lase nii tööd teha, nagu te siin 3 ettekandes räägite, siis ma küsin, kus see takistus nüüd siis on? Ehkki ma olen saanud oma endistelt üliõpilastelt, et noh, mõte on hea, aga lõpetage nüüd ära, et kas on see sportlik pool, mis ütleb, et näete, enam koolid ei tooda sinna tippspordi poole inimesi või kus see takistus on? Mis ei lase neid ideid realiseerida, millest te praegu räägite? Mina arvan, et see takistus on osade õpetajate hoiakus. Et võib-olla nendes õpetajates veel liiga palju treenerit, kes ütlevad, et te ei tooda enam tippspordile peale. Et kui see tõdemus ükskord jõuab kohale, et meil ei saa olla tippsporti ilma, et see hoiak algusest koolist alates on õige, kui nad ükskord selle ära jagavad, siis ehk tuleb. Vaadake, tippspordi ümber olnud igasugust asjad, kus on jõutud väga kõrgele ja heale tasemele kõik. Need tagasilöögid on nii, et on asju, millest tavainimesed, lapsevanemad ei taha kuulda ka enam. Ja nüüd, kui me tekitame siis üldise hoiaku nagu läbi sellise tegevuse, mulle meeldis väga, Kristiina, sinu need lapsevanematega seosust ja just see veel oli seal Sigrid, sinu sõnumid lastevanematele, kogukonnale. No kuidas nendel reageeriti nagu? Ma ütlen ka kommentaari, et siin selles samas kirjas, kes avab selle esimese kirja, kui ma vanematele saatsin selle liikumisõpetuse, siis seal on ka üks vanem toob hästi välja, et ta on 20 aastat oodanud, et see muutus oleks toimunud. Ehk siis lapsevanemad tegelikult ootavad seda muutust, kes nagu seda liikumise teemat ikka ise ka väärtustavad. Aga võib-olla see küsimus, mis sa küsisid, kus see takistus on võib-olla, et ma olen nõus Kristiinaga, et see hoiak on kindlasti üks, aga teine asi on ka võib-olla eeskuju. Et kui õpetajad nagu võib-olla me ei ole nagu käinud, me ei ole näinud, me ei tea, mida nagu, kuhu tahaksid jõuda, kuhu sa tahad kasvada, areneda, siis kui sul see visioon nagu endal õpetajana puudub, vaata, siis on väga raske võib-olla neid muutuseid ka nagu lihtsasti endaga nagu kaasa võtta. Et minul lihtsalt on see õnn on olnud, et ma nagu olen enda jaoks nagu alati teadnud, mida ma nagu tahan ja õpetajana täpselt samamoodi, et ma tean nagu milliseks õpetajaks ma nagu kasvada tahan. Et jah. No Sigrid, nagu ma mäletan, sa teistsugune ei saagi olla üldse. Jah. Absoluutselt, see on täpselt ja just see individuaalsele tasandile minek on just tähtis, et kui selline laps või noor gümnaasiumi oma, kes näeb, et see valdkond nagu nii, ma selles olen, ma ei oska mitte midagi. Ja kui äkki õpetaja, liikumisõpetaja märkab seda ja vestleb temaga, räägib ja arutleb ja siis jõuab lapsevanemate nii, et see dialoogi küsimus on see, varsti ta on suurim liitlane. Anna talle kas või midagi lugeda või? Jah, ja võib-olla see ühine teema ka, mis Kaarel juba toona sinult nagu ülikoolist ka oli, on see liikumisrõõm ikka. Kui sul enda sees on liikumisrõõm, siis sa suudad seda väljapoole ka jagada. Ehk siis nagu, kui sellega käib kogu aeg käsi käes käid, siis lihtsalt on, ma arvan, võimatu seda nagu kiirata nagu siis ilma, et sa ise tunneks seda. Maret, ma vabandan, et ma olen juhtimis üle võtnud, ma lõpetan praegu. Mulle väga hästi sobib, et ma täitsa naudin teie neid arutelusid, aga see meil läks juba see vestlus läks liikumisrõõmu peale
ja ma tean, et Meelis Raiend 32. keskkoolist Tallinnast tegelikult on leidnud ikkagi ka neid nippe, kuidas siis esiteks noori üldse liikumise juurde tuua, kaasata ja te olete ka juba gümnaasiumis seal tegelikult teinud väga põnevaid muutusi ja ka valikkursusi, mis neid liikumist toetavad, et nüüd tegelikult me mingis mõttes loodame, et me leiame ka aega natuke sinuga diskuteerida, aga kõigepealt kuulaks siis sinu kogemusi ja tegevusi. Ja aitäh sissejuhatuse eest. Et kas on mind kenasti kuulda, alustaks sellest võib-olla? Väga hästi. Suurepärane. Ma alustaks võib-olla üldse sellest, et ma jõudsin kuulata Sigri ettekannet, kahjuks Kristiina ja Hasso oma ei õnnestunud treeningu pärast, aga ütleme, Sigritit oli hea kuulata, et inimene on see, mida ta teeb ja see tuleb ka läbi ekraani selgelt esile. Ja kõik õiged väärtused olid mainitud ja nüüd, kui ta veel lisas oma mõtte, siin viimase mõttevahetusele lisaks oli see, et see rõõm iseenda sees on alus, et siis on see usutav, mida sa müüd nendele, kellele sa seda nii-öelda pakud ja jagad. Et kui sa ise ei ole see, mida sa teed, siis on väga raske müüa. Ja selline ütlus on, et kõik on müük, paraku ta on, et lihtsalt sõltub inimesest, kes seda teeb. Aga et mina olen Meelis ja ma olen tänaseks siis Tallinna 32. keskoolis olnud nüüd 5 aastat ametis ja üsna mitmes rollis, et ma võib-olla annan väikese ülevaate ja siis jagaksin nii-öelda nende kursuste ja kehalise kasvatuse tundide poolt, mis siis puudutab gümnaasiumi vanust hetkel. Ma olen siis lisaks kehalise kasvatuse õpetajale ka nii-öelda spordijuhi rollis, kes siis vastutab üldise arengu eest spordi poole pealt, mis puudutab spordiobjekte, arendamist, spordivarustust ja ka tegelikult koolisiseseid spordisündmusi, mis on siis seotud oma kooli õpilastega. Ja ma annan ka kehalistan siis gümnaasiumi neidudele viimased aastad ja mul on ka avatud meditatsiooni valikkursus, mis on näha, et on noortele väga vajalik ja on pidevalt kasvab huviliste koha peal. Ja ütleks niimoodi võib-olla, et kui ma 5 aastat tagasi elutee tõi 32. keskkooli, siis oli tegemist suurepärase põlluga, mida harida või kuhu siis uusi taimeid püsti panna. Et tegelikkuses on ju asi lihtne, et mingi etapp tegid teatud inimesed oma nägemuse järgi, nii nagu nad tegid, arendasid, viisid tunde läbi, käisid võistlustel. Minul oli oma nägemus, omad ideed ja ma ütlen selle kohta, et ei ole õigeid ja valesid lahendusi, vaid on lihtsalt erinevad teekonnad, mis siis kuidagi meid kõiki mõjutavad. Ja kui efektiivselt see nüüd sõltub, mina näen eelkõige tegijast, et kui te olete juba rääkinud nendest olulistest momentidest, siis ma näen, et kõige alus on ikkagi õpetaja, treener, inimene, kes alustab oma päeva teatud seisundis, teatud emotsioonid, teatud mõtetega ja see tegelikult määrab juba edasise päeva väga paljuski, sealhulgas, kuidas ta laste ja noortega suhtleb. Kas ta on üldse valmis olema nende jaoks 100% kohal hetkes, andma kogu oma tähelepanu õpilastele. Sealt algab see selline vastastikune õppimise protsess, et mis ei tähenda ainult seda, et õpilased õpivad õpetajalt mingisuguseid kogemusi, tarkused erasid, aga eluline õppimine on pidev protsess selle mõlema osapoole vahel. Ja ma arvan, et see ei ole miski, milles meie oleme nüüd a la ajast ees või mina olen ajast ees või ja nii edasi, sest tegelikult on meis kõigis olemas, see on pidevalt olemas ja seda tuleb aina rohkem esile tuua, seda tuleb rohkem avada. Ja jällegi rõhutan seda, et ka minu puhul on oluline individuaalne lähenemine, nii palju kui see tänases koolisüsteemis on võimalik, eriti meie suure õpilaste arvulise kooliga, kus on siis tegelikult ju ligi 1100 õpilast. Klassis on korraga sul võib-olla 25 tüdrukut tunnis ja siis me räägime individuaalsest lähenemisest, aga see on alus. Võib-olla siis äkki ma räägiks sellest, mis me 5 aastaga teinud oleme, miks see oluline on.
et ma tõin välja, ma mainin ära kohe, et ma ei ole väga presentatsioonide inimene ja ma tegelikkuses jagan seda, mida ma tean ja ma ei näe nagu väga vajadust ka ette valmistada, nii et tuleb nii nagu tuleb ja kõige parem, kui te pärast küsite ja kui teil küsimusi on ja siis me juba saame jagada. Olulised momendid on siis, eks ole, õpetaja, keskkond, varustus ja see protsess ise, mida me kõik koos läbi viime. Ja ma veel kord rõhutan seda, et kuidas nagu nii-öelda motiveerida õpilasi, see tegelikult on väga lihtne alus. Sa pead olema ise motiveeritud, sa pead olema ise see, mida sa teed, sa pead armastama sporti, sa pead uskuma sellesse, et liikumine tõepoolest teeb nii-öelda õnnelikumaks. Ja miks me tegelikult ka täna siin oleme, sama miks küsimus on minu põhitöövahendid, mis tegelikult täielikult kohal olles ka õpilastega tunnis see erinevates situatsioonides kerkib ise esile. Miks ma midagi teen, miks ma räägin seda, mida ma räägin, ma kogu aeg ütlen õpilastele ka, küsige minu käest, miks ma midagi õpetan, siis kui ma ei tea, mida neile vastata, siis ma ei tea ka, mida ma neile õpetan ja see on kohe 1-0 õpilast, väga selge arengukoht. Et sellised nii-öelda tööriistad on väga olulised. Ja ütleme niimoodi, et kui nüüd rääkida kogu sellest arengust 3. keskkooli puhul, mis puudutab edasi võib-olla sellest õpetajast, kes on ise motiveeritud, aktiivne, on nii-öelda noorte jaoks 100% olemas, annab kogu oma tähelepanu nendele, on tegelikult ka see keskkond. Me oleme tegelikult 5 aastaga väga palju muutnud oma kooli mitmekülgsemaks ja ma võib-olla toon äkki välja puhtfaktiliselt, mis võimalused meil on. Et täna on meil näiteks erinevate taotluste ja projektide abil olemas jalgrattabaas, rulluiskubaas, suusabaas, uiskude baas. Meil on võimalus luua oma pop-up discgolfi rajad kooli ümbruses. Meil on välironid seinad, kiikingu kiik, treeningrajad, akrobaatika õhkrajad, meil on kogu tennise varustus, sulgpallivarustus, lauatennise varustus, madalseikluspark, renoveerisime ära tegelikult ka põhimõtteliselt jõusaali täies mahus ja kogu spordivarustus on välja vahetatud, ütleme nii, et jämedalt 3,5 aastaga, ehk siis kõik on võimalik ja nüüd siin see moment, kui võib-olla Kaarel, kellega ma olen isiklikult kokku puutunud ülikooli ajal, aga tore on Kaarelit siin näha, tõi tegelikult ka sellise olulise küsimuse või tõi tähelepanu sellele, et kus toimub see takerdamine, et miks mingid asjad võib-olla jäävad tegemata, siis sellel on ainult üks vastus, et see on peas ja ainult peas, et me ise loome need barjääre, et kas me näeme võimalusi või me näeme takistusi. Ehk siis mingil määral selles küsimuses või selles lauses oli samaaegselt võimalus, samaaegselt juba takistus olemas. Et kui sul on idee, vii see ellu, leia võimalusi, usu sellesse, kaasa koostööpartnereid, teisi inimesi, kes usuvad sellesse ja ära anna tähelepanu nendele, kes ei usu sellesse, kes töötavad selle vastu. Et see on selline loomulik inimlik alus, et oma ideid ellu viia. Ja loomulikult ma arvan ja ma näen, mitte arvan, ma olen täiesti kindel selles, et õpetaja peab endale selgeks tegema, et ta töötab teiste heaks, ta teenib teisi. Ja see on väga oluline moment, et ikkagi olla teadlik sellest, et sa igapäevaselt mõjutad oma eeskujuga neid õpilasi. Et teiste teenimine tähendabki seda, et sa tahad nende jaoks asju paremaks muuta. Rääkides õpilastest, rääkides on number 1, rääkides ka kolleegidest, kes tegelikult täna ka mitmekülgsemas keskkonnas saavad varustust kasutada, et sellest võidavad lõpuks kõik. Mis võib-olla välja tuua, et kui ma käisin kunagi rääkimas Liikuma kutsuva kooli seminaril äkki Otepääl, siis kui ma olin oma vestluse ära rääkinud, siis üks inimene publiku seast küsis, et aga kust te nii palju raha saate? Ma ütleks ka, et see on ka tegelikult takistus mõtlemine, et võimalused raha on ka kõik olemas, tuleb lihtsalt võtta kätte, otsida need väljundid ja meetmed välja, kirjutada, kui ei oska ise kirjutada, tuleb kasutada abi selles osas ja tegelikkuses mõne sammu pärast on need asjad teoks saanud. Nii et lisaks võib-olla sellele ka hea näide on kaasava eelarve projekt, kus tegelikult üheskoos lastevanemate ja õpetajate ja noorte endaga, siis tegelikult õnnestus meil kogu
pallimängude areen siis väljas nii-öelda välja vahetada ja uueks teha. Et me oleme seda teinud täiesti iseseisvalt. Et ma täna küll, mul ei ole teile sellist nagu pildimaterjali videot näidata, aga meil on kevadel plaanis teha meie koolis sportivusvõimalustest tingimustest ülevaatlik video ja siis kindlasti meie kanalites, liikumislabori kanalites seda jagada ja loodetavasti on see inspiratsiooniks ja heaks jagamiseks teistele. Ja nüüd võib-olla, et minna siit edasi, on nüüd need kehalised tunnid ja võib-olla valikkursus, mis on nii-öelda 32. keskkooli spordivaimu nime all, mis on gümnaasiumi tasandil noortele loodud selleks, et noored saaksid siis ennast läbi spordi teostada, nii et nad varakult õpivad juba teiste jaoks midagi looma. Ehk siis tegemist on Eestis üsna ainulaadse spordiaktiiviga, mis korraldab kogu koolile sündmuseid ja sealhulgas ka aktiivseid vahetundi. Näiteks siis eelmisel aastal sisuliselt iganädalased noored ise organiseerisid iga nädal kuskil 30 vahetundi ja kokku tegelikult hooaja jooksul üle 600 vahetundi. Täna jätkatakse sama mahuga. Selle kõrvalt nad organiseerivad peaaegu igakuiselt suurprojekte, spordinädalaid, sealhulgas näiteks selline projekt on pallimängutöö, kus reede öösel tuleb 150 noort võimlasse, mängivad võrkpalli, korvpalli, teevad ise smuutibaari ja veedavad meeldivat aega koos. Ja miks see loodud sai, on võib-olla see, et ma ütlen otse välja, et mina näen, et see haridussüsteem on ikkagi pikka aega olnud stagnatsioonis, kaasa arvatud kehalise kasvatuse pool, see on olnud pikka aega liiga ühekülgne. Ma ei ütle jällegi, et see on üks hea või halb, aga et see ei aita ega toeta minu nägemuse järgi noore nii-öelda mitmekülgset arengut ja seal väga palju puudub, muidugi see sõltub õpetajatest eelkõige, aga seal puudub ka tihti selline loominguline pool ja võib-olla ka vähem mängu ja lõbu. Ja meie oma projektides nagu soovime seda rõhutada. Teine moment, mis on oluline, on see, et kõik ei taha enda elu, kogu elu siduda võistlemisega, võistlusspordiga. Ja tegelikult meie projektid läbi on noortel võimalus tutvuda erinevate aladega nii-öelda hobi korras, valida ja leida enda tee nii-öelda pikas plaanis, läbi mille ta tegelikult õpib ise ennast tundma ja teisi inimesi. Et see sport on vahend mitte ainuüksi siis nii-öelda võistlemiseks, tulemuste realiseerimiseks, vaid iseenda teiste tundma õppimiseks, elu mõistmiseks. Et võib-olla varasemalt on kooli tasandil kehalise kasvatuse pool ja võib-olla ka koolisport olnud liialt võistlusele orienteeritud. Ma rõhutan siin, et võistlemine ei ole vale, vaid see on spordi lahutamatu osa, kui kaks jalgpallimeeskonda mängivad üksteise vastu, nad ei taha võita ja kaotada mängu mõtte, aga on väga suur protsent noori, kes ei ole valmis kehalise kasvatuse tundides teatud võib-olla normideks, hinneteks ja seetõttu ka näiteks minu kehalise kasvatuse tundides ma olen võtnud siis selle mittearvestusliku joone. Ma olen põhimõtteliselt, ma teen aasta jooksul, mul ei ole ühtegi korduvat tundi, kuna meil on täna niivõrd mitmekülgsed võimalused, siis me proovime gümnaasiumi tasandil teha selliseid, et me tegelikult tutvustame, me teeme justkui nagu töötubasid. Me teeme erinevad spordialade töötubasid ja need ongi sisuliselt seotud kõikide nende aladega või vahenditega, mis ma teile ette lugesin, et jällegi detailidesse praegu minema. Aga selle nagu põhimõte, et kuidas neid õpilasi motiveerida nii-öelda kaasa tegema, ma jõuan ringiga tagasi, ehk siis mitte suruda midagi peale, vaid teha asi huvitavaks ja veel kord, et see, mida mina pakun, see on kvaliteetne, et ma usun sellesse ja ma püüan igaühele läheneda võimalikult individuaalselt ja kui ma näen, et kellelegi mingi ala ei sobi, siis see on okei, sest gümnaasiumis tegelikult nad on üsna hästi teadlikud õpilased, et põhikoolis sa pead koolis käima, gümnaasiumi sa valid ise ja kui nad tulevad sinna tundi, seal ei ole kõik mul nii-öelda kehalised vabatahtlikud. Ja kui ma hakkan seal, ma ei tea, toome näiteks kuulitõuget tegema kõigile tulemuse peale seal kuulitõukama ja kaugust hüppama, siis see lihtsalt ei toimi. Samas mõnikord on gruppe,
kes tahavad teha selliseid asju. Tahavad joosta näiteks Cooperit, jumal okei, lasen sellel õpilasel joosta seda, aga kui 80% õpilastest ei taha seda teha, siis ei tööta ja seda ei ole mõistlik rakendada. Ehk siis ringiga tagasi minnes ja Sigriti juttu veel kuulates oli see, et see tänane nagu kehalise tund peab olema väga palju mitmekülgsem ja see peab olema nagu kättesaadav igale õpilasele ja kõik ei ole ühesuguse näoga, ühesuguse kehaga ja need normid lihtsalt ei taha ja see on minu nägemus. Et on aeg edasi liikuda, on oluline anda vahetut tagasisidet, sest vahetu tagasiside ei ole ka selline asi, mida peab nii-öelda, kuidas ma ütlen, on variant, et sa kuidagi valmistad ette mingid küsimused ja pärast teed kokkuvõtteid, see on ka okei. Mina näen, et väga palju sünnib spontaanselt ja on ülioluline, et sa oled tunnis spontaanselt kohal õpilase jaoks olemas, kui tal on probleem, kui tal on mingi küsimus ja sa annad talle siis selle tagasiside. Et seda mina väga nagu rõhutan. Ja võib-olla, mis veel kehalise puhul on oluline see, et väiksed nüansid, et kuidas sa kohtud õpilastega ja kuidas sa lahkud. Et kui tund nagu algab, siis on jällegi sellised pisidetailid, aga kuidas me näiteks koguneme. Mina ühel hetkel, esimene aasta ma kooli tulin, siis ma kasutasin ka nii-öelda rivistumist ja selliseid võib-olla teatud vahendeid, mis on ka varasemast ajast nii-öelda kasutusel, aga täna jälle üks nüanss, ma võtan õpilased ringi. Miks? Ringis me oleme kõik nii-öelda ühel tasandil, me kõik näeme üksteist ja me oleme mingil määral inimestena võrdse positsioonil, kuigi roll on erinev, eks ole. Mina olen õpetaja rollis, aga õpilased on õppijad, aga seal ringis me oleme kõik võrdsed ja me saame kõik rääkida elulistel teemadel samamoodi. Ja see loob nagu sellise usalduse õpetaja ja õpilaste vahel. Puhas selline psühholoogia, väike nüanss, aga see on väga oluline barjääri murde. Ja tegelikult ka alati tundi lõpetada, ma isegi eelistan selle kooli konveeri juures pigem pisut varem lõpetada selleks, et saaks seda teadlikult teha, ehk siis võtta paus, koguda korraks õpilased kokku, istuda maha, rääkida, kuidas nad ennast tunnevad, mis neile meeldis, mis ei meeldinud. Ma alati ka küsin, millised spordialasid nad tahaksid ise mingil perioodil rohkem proovida, kogeda. Ja siis ka kenasti see tund lõpetada, mitte nii, et kell helistab ja kell heliseb ja siis jookseme minema, juba me oleme peas oma mõtetega järgmise tunni juures, kaasa arvatud nemad. Et meist sõltub ka see, kui palju meie õpilased hetkesse kohale toome ja kui palju meie vahel päris vestlus aset leiab. Et kui sellest kehalisest rääkida, kui sellest spordivaimu valikkursust rääkida, siis need on erinevad kohad, erinevad tunnid, aga tegelikkuses mingid sellised elulised põhiprintsiibid peaksid nagu igal pool kehtima. Et kui me saame kokku, me küsime, miks me saame kokku, me rõhutame seda, kuidas me teeme seda, mida me teeme ja lõpuks viimasena on see, mida me teeme. Väga palju ma näen, et alustatakse seda protsessi teiselt poolt. Rõhutatakse seda, mida teha ja kõige viimane küsimus on, miks me üldse seda teeme, mis seda küsimust üldse ei küsita. Nii et sellised psühholoogilised momendid, mida mina oma töös nagu rõhutan, kui me räägime sellest, mis oli ka minu selle ettekande küsimus, mis toetab noorte motivatsiooni liikumiseks ja kuidas on see õppeaine nagu kujundatud, praktiline pool on üks asi, aga õpetaja on alus. Ma toon näite, kui on haamer on laua peal või nuga näiteks laua peal, et kas see nuga on ohtlik? See on lihtsalt nuga laua peal. Nüüd, kui keegi võtab selle noa kätte, et siis on võimalus, et nuga muutub ohtlikuks või seda kasutatakse targalt, et sellest näiteks tehakse mingisugune huvitav kujundamine, mingisugune loominguline tegevus või selle noaga rünnatakse kedagi. Nii et samamoodi on täna õppekava muutmisega, kooli spordivahenditega, spordikeskkonnaga, see võib olla kõik uhke, tasemel, kvaliteetne, see on üks osa kogu protsessist tervikust, see on oluline. Aga õpetaja eeskujana määrab ära selle nagu tegeliku kvaliteedi õpilase jaoks, nii füüsilises kui ka psühholoogilises mõttes. Ja ütleme nii, et ma lihtsalt kordama ei hakkaks seda, sest ma tohutult tahan seda rõhutada, et iga inimene
ikkagi teadvustaks enda teatud aja tagant, miks ta seda tööd teeb ja kellega ta iga päev koolis kohtub, rääkimata väikestest lastest, kes on näljas meie tähelepanu järele igapäevaselt. Et eeskuju on võti, motivatsioon algab iseenda seest ja noored tajuvad seda, kui me ei ole ise motiveeritud, kui meie tund ei ole ette valmistatud, kui me oleme väsinud. Et selles mõttes see on fundament ja ma võin nagu rääkida praktikas ükskõik, mida analoog fundament on sama. See on nüüd selline kiire voolamine, mis mul praegu välja tuli. Ma stopperi kusjuures jätsin käima panemata. Jah, tunnistan, pilte jaganud, videot jaganud, aga ma kindlasti kevadel olen valmis seda tegema ja siis annab võib-olla ka sellise hea visuaali, mis me koolist täna olemas on ja võib-olla ka mõned näited, mida teevad noored. Võib-olla ma jagaks Instagrami linki, kus on selle sama valikkursuse projektidest väga ülevaade, siis on www.instagram.com/32kk spordivaim. Ma panen selle chati ka, et kes tahab uudistab, seal on natukese näha nendest meie värskendatud spordivarustustest, meie projektidest ja kuidas noored seal ise möllavad ja kaasa teevad. Ja võib-olla selle valikkursuse kohta, spordivaimu valikkursuse kohta ka, et tänase kooli tasandil on selline eelsamm Tallinna Ülikooli rekreatsioonikorralduse teaduskond, kehakultuuri teaduskond, seal võib ka asjad muutuvad ajas. Ühesõnaga, ma näen, et see on üks selline hüppelaud või eelsamm nendele, kes soovivad minna Tallinna Ülikooli spordisündmuste korraldust õppima. Et meil täna see tegelikult on väga kenasti olemas. Noored tulevad sinna, miks? Sest see on vabatahtlik. Ja kui sa saad ise valida, siis asi on pikas plaanis püsivam ja töötab paremini. Siis on motivatsioon püsivam. Et selline on see minu jutt hetkel ja võib-olla ongi parem, kui tekivad mõned küsimused ja siis saab neid jagada. Aitäh sulle, Meelis. Et teemegi siis niimoodi, et nüüd mõned minutid on täpselt kella 4-ni aega, et see ongi hea võimalus otse Meeliselt küsida. No, mul on selline küsimus, et siin on chatis ka pandud, et kuidas jõuaks siis uus liikumisõpetuse tutvustus ka kooli direktoriteni, juhtkonnani, isegi valdade juhtideni. No see on ka vist üks takistusi, sest et igal pool ei ole see päris nii nagu vaja. Aga no tänase ettekanded näitasid, et need 4 te olete nagu juhtkonnad ja kõik need takistused seljatanud. Et endast tuleb märku anda, et mu töö on vajalik koolis ja julgelt neid asju tuua välja ja direktorile leida ka mingi roll. No ma ei tea, kas ta vanasti meil Valga esimeses keskkonnas olid direktori õppeala juhataja olid 100 meetri jooksu finaalis hoidsid seda lõpulinti. Neil oli see nii aupaklik koht, et nad alati küsisid, mis päeval see asi toimub, mis kellast, et me saaks linti tulla hoidma. Et mõningad niiste võtetega juhtkond ka ikka peab hakkama varem või hiljem aru saama, et see on üks vajalik aine ja praegu see liiklusharrastus laiemalt, lapsevanemad ja need hoolekandekogud, sinna tuleb need samad mõtted viia ka. Hoolekandekogu peab kandma hoolt selle asja eest. Et mina olen Meelis tegemisi käinud 32. keskkoolis vaatamas ja mitte siis ainult Meelise tegemisi, vaid just kogu selle spordivaimu ja seda koostööd, mida teeb siis spordivaim ja mida nad korraldavad. Et minu arust see liikumisrõõm ja see tahe paistis sealt igalt poolt välja ja mis ka selle spordivaimu juures sa tõid ilusti välja, et see on justkui kõikidele õpilastele. Et see ei ole nendele ainult siis sportlikele, kes on huvitatud näiteks enda sportlike tulemuste arendamiseks, et mis sellel üritusel, mis siis, kui ma seda koolikülastust tegin, silma just hakkas, et tegelikult seal spordivaimu juures ju oli nendel vanematel õpilastel väga erinevad rollid, et kes on seal üritusel siis see, kes vastutab ka muusika eest või see, kes juhib seda kogu üritust või kes teeb neid plakateid, et tegelikult nad on selle liikumisega seotud hoopis mingis mõttes nagu muul viisil, aga nad jällegi koos ikkagi korraldavad, nad teevad, seisavad ühise sellise eesmärgi eest. Et see oli väga-väga
hea oli näha sellist ühtset hingamist ja see just see, et miks nad seda teevad. Aga suur-suur tänu kõikidele tänastele esinejatele. Ma loodan, et kõik kuulajad said mõtteainet ja kui need küsimused teil tekivad nüüd pärast, siis kindlasti andke nendest teada ja ma loodan, et me siis kohtume ka siin järgnevatel veebipunkidel, et järgmise nädala veebipungiks on õuevahetund ja kooliõu ja see tegelikult on väga-väga otseselt seotud ka liikumisõpetusega, et kui me nüüd mõtleme selle liikumisõpetuse ainekava ja selle võimaluste peale ja kuidas nüüd ka see kooliõue keskkond tegelikult neid erinevaid oskusi saab toetada ja ka aktiivsete vahetundide kaudu, siis kindlasti kutsun teid osalema järgmisel veebipungil täpselt siis 1 nädala pärast.